Si a light cu ka light cang i kan light ṭha hnga maw zaangfah tein cincin vun ka zohpi u law. Si a light cang ko. Kan live hi kan vun share ta hna lai kan vun thok hlan deuh te ah Bawino nangmah Bawino Salai Tluang te nangmah lila zong rak kan share piak te law nangmah kha tampi mi theih hngalh ngeimi na si i cun kan in bochan bikmi na si. Tuzan hi zaangfah tein kan vun share hlan deuh vak te ah vun share hmasa ta ko hna usih. Cu hnu ah bia cun kan lut lai. Vun share ta hna usih law kan chim lengmang bantukin CNA, CNF i rianṭuantu kha cu kan zapi tein share dih ko tuan hna usih. Kan zapi tein kan vun share hna lai. Thinlung Media Group chung i ummi kan hawile kha cu zaangfah tein kan rianṭuan ṭi khat kha cu zaangfah tein nan zapi tein rak kan share piak u. Hika hin keimah kanmah group CNF CNA bawmtu group hawikom aa timi hna zong kha rak kan share piak u law. Cun Local committee i OC upa vialte zaangfah tein chairman le secretary tal nih khan cun rak kan share piak dih u law. Central Committee keimah zong ka van share ta lai i minung 48 kan si. Zakhat kan tlin cun kan kan thok colh ko hna lai. Zakhat kan tlin cun kan thok ko hna lai. Van share ta ko hna usih. Mah hihi thil Minung 58 kan si. Minung 58 kan si. Kan share piak u law. Minung 74 kan si. Minung 74. Si. Minung 80 kan tling. 87. Si. Zaangfah tein vun kan share piak ta ko law zeizat nih dah kan share cang ti si ahcun minung 18 lawng nih kan share rih. Minung 18 lawng nih kan share rih. Zaangfah tein minung 100 kan tlin cun kan thok lai. Vun ka share piak ta rih ko u. Tuzan hi a sunglawi tukmi si, tuzan hi a biapi tukmi si. Cun kan hmuh lonak a saumi hika hin kan ralbawi A tawinak in kan chim cun hika ni kan Lai kan Lai ralbawi kanmah CNF CNA mino ahcun kan i bochan bakmi rawlhai i hnu i ṭha tein kan i bochanmi nunnak nihin tiang Pathian nih a kan zohkhenh piak i kan miphun nih mino te hmailei a kan hruaitu si te lai tiah kan i rinhchan bikmi a uar zong kan i uar thla bikmi kan i uar thlar bikmi si amah hi Lieutenant Tluangte si nan cheih bantukin kan ralbawi Bawino Tluangte si. Amah nih tuzan hi a kan telpi caah a cungah kan i lawm tuk. Kan miphun nih kan in upatmi na si, kan miphun nih kan in bochanmi na si ti te kha i kan vun chim ta ka duh i si kan khua timi min nih a rak comment mi te Salai Tluangte biachim lai kan i ngaih tuk ti si Salai Tluangte hi zapi nih a biachim kan i ngaihmi si. Mino ahcun kan i bochan bikmi a si. Kan chim lengmang bantukin hmailei ah kan miphun hruaitu bik a si te lai ti zong kha hika in amah cungah ruahchannak aa hngat ruahchannak a ngeimi tampi kan um. Zaangfah tein a kan share piaktu kha kan tlawm ngai rih caah minung 22 lawng kan si. Minung 120 nih nan kan zoh i minung 20 lawng nih nan kan share piak rih. Kan zapi te nih van share khawh van i zuam hna usih law a hlei tein CNF CNA rianṭuantu kanmah USOC rianṭuantu vialte nih cun van kan share piak dih ding in kan van in sawm hna. Si Biak Hnin Ceupi na van kan zoh i elo kha ngaih kha ngaih tuk ko ti si rak i ngaih ko. Salai nih nan hmuh lonak zong sau lai. tampi update ngaingai si lo hmanh ah mah nih a thinlung ummi ṭawhlan i a tuah chung ral a doh chungah zeidah a herhmi a chambaumi hi pawl hi pawl timi tal kha ṭha tein a kan chimh lai. Tuzaan hi Salai Ngun Cung Lian le Salai Tluang Te le Salai Elvis Sang a si ding an si. Sihmanhsehlaw Salai Tluang Salai Elvis Sang kha tlawmpal te a fanu sizung ah a va kalpi ta i sekhan a va piah ta i mah a rak kir nak ah tlawmpal te a tlai deuh a rak lut te lai. Cun Salai Ngun Cung Lian zong cu ṭhiamṭhiam an audit a luh lio si caah audit dih in a rak lut lai. Kan rau lai lo. I cucaah cun mipi pawl thazaang chia an rak um lo ding kan van in sawm hna. Sisehlaw tuzaan hi Salai Tluang te cung kan i lawm ti kha kan chim cang. Tuzaan hi thongkhat si ṭhan lai. Zan fatin te thongkhat kan ti. Hi thongkhat hi fangkhat hmanh kanmah nih kan i lak lo. A khun siseh, cincin siseh, keimah siseh, Salai Tluang te siseh, fangkhat hmanh kan i lak lai lo. Mah hihi kan hmuhmi tangka hi ralkap caah a si. Kan ralkap hna caah nihlawh phelh tein a rak ra ve i a rak tlang rak aumi kan si caah zaangfahnak tein mipi pawl nih nan kan share piak i nan thinlung nan thazaang nan ngeihchiah chawva nan kan telpi nak lai zong kha von in sawm kan duh ko hna. I kan ṭhutnak a ruang bik te hi tangka a si ko. Cucaah cun thongkhat kan hmuh si ahcun kan ngol ko lai. Kan hmuh hlan deuh te kha cu kan van i hne deuh lai i cu si caah mipi pawl hikan a khun hmasa bik te ah hlasak kan sawm lai i a khun nih hla a von kan sak piak khan nan si khawh chungin tangka hmasa bik nan von kan rawn piak lai. Hmasa bik a kan rawn piak tu kha a hlei khun tein kan i lawm. Zaangfah tein a khun hlasak chungah khan share zong rak kan share piak ta dih u law tangka zong rak kan rawn piak ding in zei u paoh kan ti lai cu kawl kan i lan cun mah ticun siseh law zaangfah tein a khun nangmah sinah caan ka van chat lai i nangmah nih hla van kan sak piak dingin ka van in sawm ka lawm. Siseh u pawl kai lawm. A mithiang lennak Lairam timi hla ka rak sa lai. Musimnak Lairam philh ni na um kho lo. Kan ngeihmi khua caan e caan thum chung ah hin an iang cio chuah in Lairam dawh in thuam hna. Pathian thluachuah pek a tling khun e ka ti. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilveng cio usih. Iang ngei chin seh aw rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in Pathian thluachuahmi ram duh nung si cang seh. Kan fing le tlang sang cuan ah hring dildel in khua vun pau cun mi lung hi an len tawn e. A chungah ti cu ngacel a phun an tling. Va aw dawh phun tling nih mi lunghlau tawn hna. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilveng cio usih. Iang ngei chin seh ah rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in Pathian thluachuahmi ram duh nung si cang seh. i zuam cio si. Kan ram ah sermi thil nung vialte hna nih duhdim nunnak he nuam leng cang hna seh. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilven cio usih. Iang ngei chia seh a rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in Pathian thluachuahmi ram duh nung si cang seh. Bawipa pekmi kan ram hi zohkhenh kilven cio usih. Iang ngei chia seh a rual hawi e ram sin ah. Thlaikheu ti le rawl chuahtertu ṭha ser in a mi thiang lennak Lairam dawh si cang seh. Ka lawm. Si, kan i lawm tuk a khun cungah kan i lawm. A khun hi kan a khun le Chinchin hi kan i bochan bakmi an si. Chinlen par pakhat a chap tinak si. Miphun rian ah hitihin unau rual ṭangfar rual hi hitihin ṭuanṭi ṭuanṭi cio hi kanmah le kan ti khawh tawk in. Cun mipi pawl a share mi kha 48 hrawng lawng nih kan share rih. Kan zapi in share ko hna sih. Salai Tluangte sinah kan kal colh lai. Bia kan hal lai lo. Hmasa bik ah amah kha caan kan pek ko lai i amah nih a ṭha ti ning in caan la ko lai. Hika hin Lieutenant Salai Tluangte nangmah sinah upatnak he caan van in chan colh ko ning law kaa lawm tuk ee. Siseh, na hmasa bik ah hika Chinlung media a rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei i ralram ah nunnak a pe i kutke pumtlamtling lo in a ummi kan ralkap nan dihlak hmasa bik ah upatnak sang bik kan pek hna ti kha van chim ka duh. I atu ah kei he zei ngaingai chim le rel a thiammi ka si lo. I a ṭial lei tu in cun a ṭial kho ngai nain a chim zia hi kei ka lak ci si lo tikah mipi nan duh ning in ka chim khawh lo zong si kho. Cun mipi lei nih aa fak deuh in nan i koih mi zong a um kho. Cu si tikah nan rak ka theihthiam piak nak lai kha nawlpat ka van in duh fawn hna. I atu lio kan Chinram thawngpang le ral kong kan theih tikah zeiti hmanh in theih a nuam lo hrimhrim i khatlei ah thideng in thihnak he ai sualtammi an um lio ah khatlei ah ral sunghnak nih an kan tlun an kan phak zong hi theih a nuam lo ngaimi le hmuh a nuam ngai lo nuam lo ngaimi dirhmun a si. Cu tikah mipi tampi nan lung zong a dong kho i kanmah ralkap lei zong kan lung a dong kho. Hihi theihthiam khawh tuk cu a si. Asinain kan lungdonghnak hi a donghter taktaknak si loin kan lung ṭhawnternak tu hin a canter khawh tu, canter khawh a thiam tu kan si khawh ding zong hi a biapi ngaimi thil pakhat a si. I atu lio kan dothlennak hi kan tha a van der hlah maw ti hin keimah lei kap nih cun a caan caan ah hin ka ruah tawn hi ka hmuh khawh kan tha a der ti hi ka hmuh khawh tawnmi a si. Asinain zei ruangah kan tha a der, zei ruangah dah hitin kan um timi hi kanmah pumpak tein kan i check a herh zia kha keimah lei kap in khan ka van hmuh khawh ṭhan. Zei ruangah dah kan tha a der, zei ruangah dah kan van i hliphlau khawh ṭhan lo timi hi tlawmpal te van i hliphlau khawh ṭhannak ding le thinlung thazaang van ṭhawnter khawh ṭhannak ding ka tlawmpal tein ka van chim lai. I dothlennak kan tuah hi kum nga a si cang. Hi kum nga chungah hin kanmah Chin mino chungin CPU, CPA an si ah, CDF an si ah, kanmah CNA kan si ah, kum nga chungah nunnak a liammi ram caah nunnak ai pe bakmi hmailei kan tefa kan kan te kan tefa kan tufa rual caah nunnak ai pe bakmi mino hi zaruk sarih ruk hrawng te kan si cang rua tiin keimah nih hin ka hei ruah, keimah ka hei tuaktan ning ah hin hi bantuk dirhmun kan si cang ko bu ah zei ruangah dah a donghnak kan phak deng ah hin kan lung thazaang hi kan derter, zei ruang ah dah kan lung hi kan i donghter? Kan lung kan i donghter lawng si loin atu ah minung tampi cu kanmah ram chuahtak kanmah ram zamtak bakin mi ram ah a pemmi atu nai ko ko tiah 20 30 hrawng cu an um cang chungkhar ning bakin mu. Hi bantuk dirhmun kan phak tikah hin zei ruang ah dah hi bantuk dirhmun hi kan phak timi kha mipi nih kanmah le kanmah bia rak i hal i mipi nih kanmah le kanmah rak i tuaktan kha a herh. CNA CDF Chinland Council pi nih ral teinak ding caah hriamnam lawng in a za lo, chawva lawng in a zat lo. Minung thazaang tel lo cun zeitik hmanh ah ral a tei kho ding dirhmun kan si lo tikah Chinland Council pi nih naite koko ah khuakip ah minung a auh hna, minung a lak hna. Minung a lak hna tikah nu le pa a vuivaimi minung tampi kan um. Asinain cu lakah nu le pa nih a fialmi zong minung tampi kan um ve. Hi cu vawleicung phung a si. I nu le pa nih fale nih kal a duh tuk ko nain nu le pa nih a senh lomi zong minung tampi an um. Nu le pa nih an senh hna lo tikah an fale Malaysia ah maw, Mizoram ah maw, Rangoon ah maw, Hakha khuachung ah maw tiin a kuami zong minung tampi an um. Cu lawng si loin nu le pa nih mi ramdang ah pemtak le Lairam chuahtak ding ah a kalmi minung chungkhar he 20 30 hrawng cu kan um cang. Hi bantuk dirhmun kan si tikah kan dothlennak hi a sawhsawh in kan rak ruah kan ruah caah maw si hnga maw kan lung a dong cikcek caah dah si hnga timi hi tampi ruah ding a um. Dothlennak vawleicung dothlennak tuanbia kan zoh tikah hriamtlai in dothlennak tuanbia kan zoh tikah tlawng tam tein a kalmi dothlennak he tu tiang ah hmuh khawh a si rih lo. Atu zong Laimi nih kan Laitlang ah kan ton thluahmah, Chinmi nih kan ton thluahmah. Chinmi nih kan ton thluahmah tikah hihi nu le pa nih fak deuh in khua na kan ruah piak i nu le pa nih fak deuh in na kan tuaktan piak a herh a herh cang ko rua tiah khin ka ruah. Hi tangka chawva na kan bawmhmi kan i lawm tuk. Asinain tangka chawva nakin a herh deuh tiah keimah nih ka ruahmi cu minung thazaang a si. Hi nunnak a liammi minung 700 800 hrawng kan si cang kum nga chungah. Hi kutke pum tlamtling lo a ummi ah thong thong hrawng kan si cang. Mit hmu lo, kebei, kebul, kutbul, hnachet ti bantuk in minung tampi kan um cang. Minung kan i lak lo a si ah khan cun atu ah cu hna kutkebul nih ral a tu dingmi dirhmun khi kan si. Kutkebul nih hin dah ral khi hei tu taktak hna sehlaw mipi hi nan sia a rem ko hnga maw, nan ih sia a rem ko hnga maw, nan ei nan dolh zia sia a rem ko hnga maw ti hi kan biahal ka van in duh hna. Cu cu a si tikah mipi nih a hramthawk te na rak kan ṭanpi bantukin na chawva he na fapa he na fanu he na rak kan ṭanpi bantukin a hramthawknak in atu a dih dengmang cangmi dothlennak ah hin thazaang hi tam deuh in chuah a herh zia kha nangmah ting khan rak i tuaktan nangmah ting khan bia rak hal law ti kha ka duh. Cun atu ah Falam peng kahdohnak ah mi tampi nih kan i ruah sualmi cu ral he kan sung cikcek tiah hin kan i ruah sual. Asinain atu ah bawlung chuih in hei tuak usih law ral hi kan sung thlu rih lo. Amah Kawl ralkap hi Kawl khat ve ai tluk hrawng bak kan si. Ramkhel lei ruah a si ahcun ramkhel lei ruah a si ahcun za ah 99 in kan thah leng rih hna Kawl ralkap hna hi. Cu bantuk dirhmun kan si tikah mipi nan lung kan donghpiak hram rih lo. Nan lungdonghnak kha zeiti ti tal khin van kan cawipiak ṭhan u law za ah za kanmah sinah na phaisa he na minung thazaang he van i pe ṭhan ko timi kha van in nawl ka duh fawn hna. Cucu ka chim khawh chung si rih sehlaw a za rih ko men lai pua. Okay. Siseh kan kut van beng ka hna usih law. Kan i lawm tuk Salai Tluang te hi kan nikan kan ralbawi ka palh lengmang i a biachim i kan ralbawi hi nan hmuh bantukin anih hi mino tein hawile vialte nih nunnak an liam tak dih cang. Dothlennak kum nga aa thawk khan hin ni tiang amah khi tasa ngei tein CNF CNA kan miphun caah mino te rian a ṭuanmi si. A cungah kan i lawm tuk. Cucaah cun mipi pawl zaangfah tein zei kan ti hnga? Hi bantuk kan bia lawng hi an bia lawng hi ngaih loin kan dirkamh ve ko. Atu a chim bantuk kan lungdong lo. Nan lungdong hlah u tiah amah hmanh nih a kan ti si cun kan lung kan lungdong lo dakaw nan hnulei kan in dirkamh ve ko. nan um chung cu kan um ve ko lai tiah nan ti ve nak ding ca khan zei kan ti hnga minung pakhat nih 40 nga cio cu rawn khawh rak i zuam hna usih law anmah zong an thazaang ṭhawnnak kan ralkap hna thazaang ṭhawnnak zong siseh law ti te kha hi khan van in nawl ka duh ko hna. Kan chimnak ruang cu kannih cu hi khan tangka hrimhrim kha kan ralkap hna caah a kawlmi kan si caah hmasa bik te ah mah kong te cu ka van tenh ta. Tuzan ah tangka thongkhat hmuh kan duh. Tangka thongkhat kan hmuh lo cun ral kan sung ti tluk in kan i ruat kan nih mah tluk cun kan hnabei a dong ve tawn. Cucaah cun zei paoh si khum ah nan si khawh tawk thazaang rak chuah cio ding in kan van in sawm ṭhan ko hna. Salai nih a chim caan hi bia ṭha tein kan ngai hna lai i hikan kan ralbawi nih a chim caan hi bia ṭha tein kan ngai hna lai i cu dih in hla kan sak caan ah hin tangka kan rawn ve hna lai. Cincin sinah caan ka van chanh lai i Cincin nangmah nih a ṭha ti ning in van kan hruai law hla zong van kan sak piak pah law tangka zong cu thongkhat te kan i tinhnak a ruang te zong cu van kan chimh piak pah chih law zaangfah te nangmah sinah caan ka van in chanh he kaa lawm tuk ee. Siseh, tuzaan hi ka hin Lieutenant Tluangte nih a vun kan telpi kho i kan i lawm taktak. Ani hi an na manh lo tuk ruah lo piin ralkap cu nan theih bantukin ṭha tein ka hin chan pek in ṭhut le biachim aa tim zong ah hin ruah lo piin an herhnak le rian herh um paoh ahcun a kan kaltak tawn lengmang i ralkap sining kha cu ho paoh theihthiam kha a hauh tikah zeitik ah dah Chinlung media kan ṭhutpi khawh te lai i bia kan ruah khawh te lai ti hi mipi zong si ah kanmah zong nih kan rak hngahhlang tukmi a si. E tuzing tuzaan ah ruah lo pin caan sunglawi vun tenh kho i kan i lawm. Tluangte cung zong kan i lawm tuk i mipi pawl biahal nan duhmi tete comment ah rak ṭial u law nan duhmi paoh halnak nawl kha nan ngei ko natein leh awk a ṭhami cu amah nih hi cu leh awk a ṭha ṭha lo timi cu amah nih rak khiak lai i leh awk ṭhami vialte ka han a kan leh an rak leh te hna lai. Cun dollar thongkhat tal tiah kan i tinhmi hi atu hi mipi zeitluk in dah nan tha a bat ve cang ti hi kan hngalh tuk hringhran ruangah hinak a tam lei hmuh cu kan duh zungzal ko natein thongkhat tal hi cu voikhat kan ṭhut ah ti hi sadu kan thahmi a si. Ka hin kan ralbawi nih tampi a kan chim te lai i atu lio hi zeitluk in dah an harsat i zeitluk in dah ralram ah kan nunnak an thap lio si ti cu amah nih chim awk a ṭhami zat a rak kan chim te lai i mipi nan thinlung te rak kan chiahpiak u law kan ralkap eidin awk a si ah kuan cawknak a si ah a lamkip in kan herh lio a si tikah voidang nakin zaanghlei kan cawipiak ṭhan ding in zaangfah kan i nawl hna ti te kha tlawmpal vun chim ka duh. Atu hi update tlawmpal a rak lut cang i update ka rak tuah lai. Robert Mang dollar 50, Sanzi dollar 50, Biakkhun dollar 100, lunglawmnak zapei vun beng tan hau seh. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih a zan thluachuah in pe ko hna seh. Robert Mang le Sanzi tlangau kan ṭhut fatin te dollar 50, 100, 150 pe pengmi an si. Kan i lawm. Petu nan dihlak Bawipa nih a zan thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm u pawl. Siseh kan i lawm. Tuzan hi zanhnih kan hmuh cang i zariat aa duh. Zariat kannih kan rak ṭhutmi cu tangka ruah kha si ko. Cun kan miphun nih kan philh lo dingmi kan philh lo dingmi kan tuanbia ṭial cionak caan a si. Hi kan Salai sinah kan kal ṭhan Salai sinah kan vun kal ṭhan ko lai i zaangfah tein kan chim lengmang bantukin comment ah thiang tein zei paoh nan rak hal khawh. Comment nan halnak kha na khua te hna nih an hal i Salai kan ralbawi simi Salai Tluang te na khua te hna nih an hal i na khua te hna chim awk a ṭhat si cun chim law a cheu nih cun ka hawi a lo ko hei ti bantuk te hna an in ti tu an in thei ti rua lo. Chim awk ṭhami vial kha na khua te hna chim awk ṭhat cun hei chim chih ti law a voi hnihnak dot khat dot hnihnak tiah keimah nih vun in tenh chihter ka duhmi cu zaangfahnak tein nangmah hi zei CDF phu tampi a um CDF phu tampi um ko nain CNA ah hin na rak lut i CDF le CNA kha aa khat ko tiah kan ruah ko sihmanhsehlaw CNA thengte na rak thim i CNA thengte na rak luhnak hi naa tinhmi zeital um maw? Cun nangmah he a rak lut rak lut ṭimi na hawile tam deuh hi nunnak zong nan liam tak cang. Cun a dinh zong an in dinh tak cang. Kum nga kan tlin cang caah i dinh khawh si an ti i a dinh zong an in dinh tak cang. Nunnak zong an in liam tak cang. Sihmanhsehlaw nang hika hi bantuk te hin kan miphun ca pehzulh tein na ṭuan khawhnak thazaang aan petu hi zei bik dah si hnga ti zong kha vun kan tenh chih piak ding in ka vun in sawm duh e upatnak he kaa lawm tuk e. Siseh, kei ka khua he khua hnih ka ngei. Khua hnih ka nei i khua khat he Kalay hritannak ka ti lai maw? Kalay hritannak he Falam peng Tlangzar si. Ka nu le ka pa khua kai hrawm ahcun Thantlang peng Zahnak tlang i Zangtlang khuami ka si. Ramri pawng te khi khuami cu ka si i atu nai na van ka halmi kha dothlennak ah hin CNA ah CDF a um lo CDF ah zei ruang dah na rak um ti na van ka hal tikah a fawinak in van in let ko ning law zei ruang ah dah CDF in CNA ah ka rak i ṭhial ti ahcun CDF kan rak um ka ti ahhin hramthok bak ka rak si tikah kan rak har ngaingai. Kan rak har ngaingai. Kan rak har pinah minung thazaang kha Online. Online dia rua. Online diar ma chinchin nan nih lai. A khun an line diar rua te. Na line diar a ta ngah cang ma. A ngah cang aw. Siseh. Vei si CD a fawinak in cun kan rianṭuannak kha a bi tuk in ka hmuh miphun caah keimah pumpak in hmuh ning a muah hram thok rak si tikah khan hriamtlaih bak in kan luh tikah hriamtlaih lawng si loin lam kan rak zawh lio ah khan khi tlaih le khih ding khan Kawlmi ah khan kan rak i tel ve. Kan rak i tel ve khan kan CDF ah kan rak um tunai ka van chim bak ngan khan hriamnam kan i ting zo lo cun pakhat le pakhat bu chungah hmuhthiam lonak tete a um tikah CNA ah miphun caah kau deuh lo in tuan ding kan i timh ko caah CNA ah hin lut ko hna sih tiah minung pasarih keimah he Hakha lamzawhnak rak thawktu zong an si. Hakha lamzawhnak biatak te ah rak ṭangtu zong an si. Cu minung pasarih cu kan rak lut. Kan rak lut i atu ah ka hawile minung he pasarih ah hin naihniam bak ka hawile simi minung pasarih ah hin keimah lawng ka tang. A dang hi cu nunnak a liam dih cang ralram ah. Cun a cheu cu zawtfah dam lo ruangah nunnak a liammi ti khan an um. I CNA ka umnak a ruang bik cu atu nai ka van chim bang khan kei hi ka ngakchiat lio tein ka hmet lio tein ka rak i timhmi hi miphun le ram caah ṭhahnem santlaimi si ka duh ti kha ka rak i tinhmi le thla ka rak cammi zong si. Hi dothlennak hlan ah hin ralzaam hei ti Kachin ralzaam hei ti Paletwa ralzaam hei ti Yakhain Chin ralzaam hei ti bantuk pawl bawmhnak pek ding caan Hakha hin Hakha mino phaisa ka rak kholhpi tawn hna i cuticun bawmhnak he ka rak pe miphun caah ka si khawh tawk tein a rak i pe ve mi nun ai rak i hmang ve mi ka si. I dothlennak a van chuak tikah Hakha lamzawhnak kha kan thok lai ti kha si kan pu Ngun San Aung a kan liam tak cangmi tleicia Ngun San Aung a kan liam tak cangmi nih khan Hakha Post zung ka rak ṭuan lio si kan zung ah a rak rai zingka ka thawh hlan ah zingka te Ilisma he khan an rak rai kha ana ting i ana tingmi kan duh lo caah kanmah tal nih a hram thok hna si tin khan an rak a rak kan sawm a rak kan sawm i kan zung ah ca kan ṭial ca kan ṭial le ca kan ṭialmi cu zarhpini ah si ca kan ṭialmi cu zung ah kan va pek zung nih an cohlang lo kha ti si cun zeitindah kan um lai ti kha bia kha kan i ruah ṭhan hna a kan kalpi ko lai ti a thaizing ah kha ti khan kan kalpi colh i caan zeimawzat lam zawh in duhlonak kan langhter hnu ah kan pu Ngun San Aung kan ti lai cu le midang dang kha tlaihkhih ding van kawl hram van i thok kha si. Manang khan ramtang ah khan kan rak lut cio hna. CNA kan rak kal CNA tindan kai kan rak kal cio hna. I keimah i CNA tindan kai rak kal mi kha minung 84 kan rak si. An khan CNA ahcun CDF ahcun kan kir. CDF in tunai ka van chim bang khan hriamnam i ting zo lo ruang le i phat i pha zo lo ruangah khan tlamtlin lonak tete tampi um i hmuh thiam lonak tete tampi um bu chungah bu chungah um tikah ai ti kanmah ruangah bu pakhat a dir ciami buai ding cu si kho lo. Cucaah kau deuh in rianṭuan kan i timhmi a si ko caah CNA ah hin um hna usih law CNA tu ah hin a kum tu in kan um hna lai i thil sining zoh in kan tuaktan ṭhan te hna lai tiang kan zapi lungtling tein khan kan rak um. Hi CDF kan rak luh zong ah cun kanmah atu Chin National Flag i tlaih bu le meithal kuan seh bu in bia kan rak i kam. Kan rak i kam mi si kan thih hlan lo, kan um lai, kan thih hlan lo, miphun kan ven lai, kan thih hlan lo, kan ṭuan lai ti kha kan rak i timh mi le bia kan rak i kam bak mi Bible catlang tlaih, Chin National Flag, Chin Thantar i tlaih, meithal kuan i seh, meithal kuan hang din bak in ti khan bia kam in a rak lut mi kan si tu tiang hi kan um kei hi ka nung dam rih Pathian nih a ka ven ka ti lai cu. Ka hawi le midang vialte hi cun nunnak a liam dih cang. Keimah lawng hi ka tang kei zong hi atu hi ral ka tuk lonak hi a sau cang. A ruang cu kei he aa van chim ko ahcun ka hawile an ka liamtak hnun thinlung thazaang lei thinlung lei khi derthawmnak ka ngei. Taksa lei derthawmnak zong kha ka neih tikah khan kan pu le tu kan pu le zong nih khan an ka tuaktan pek ve an ka siang lo ti ve lai cu an ka dawt ve. Raltuk theng si ti loin khan rian dang tu ah khin an ka khinhmi a um i cu rian dang tu he atu ah keimah zumhtlak tein ṭuan kai zuam cuahmah ve. Hmailei zong ah hin Chin miphun caah cun a si khawh chungin rian kan ṭuan ko lai, a si khawh chungin kai pe ko lai timi hi biakam hrennak ka neih ciami cu a si. I na ka halmi ahcun si lo nain atu nai ah khan ka van chim um lai ka ti nain ka van chim thiam lo e. Atu nai ah khan mipi lei kha ka van chim tikah atu ah kanmah ralkap lei tlawmpal te van chim ka duh. Kanmah ralkap dothlennak ralkap lei hi mipi nih hin zei kan ti lai kan thabatnak an thabatnak an i pekmi hi a theithiam lomi mipi nih hin tampi kan um. I ralkap an van ti bak mipi cheukhat nih an hmuhmi cu an lung ah a chuakmi cu zu ding sa ei ding kha mipi cheukhat nih kha hmuh dih a si tuaktan dih a si. Kha cu mipi nih nan i phe awk ding a si lo. Zei ruang dah khatin khan na kan tuaktan a hmasa bia kan hal hna. Thabat vialte lakah hin thinlung thabat, thinlung zawt timi vialte lakah hin ralkap thinlung zawt le ralkap thabat hi zei he hmanh cuaithlai awk ṭha lomi thabatnak thinlung damlonak a si. Hi mipi nih nan theihthiam a herh. Thinlung tha a bat, taksa tha a bat pinah thinlung tha a bat cang ahcun nun huam caan hi a tlawm te. Cu bantuk dirhmun kha kan si i a caancaan ahcun zusa ding ei in i hnemh caan kan herh caan zong kha tampi a um ve. Kha bantuk dirhmun a si tikah mipi nih thil sual kan tuahmi te lawng hi a zungzal lakpiak loin nunnak kan i pekmi tu hi rak kan theihthiam piak u. Rak kan zei kan ti lai Kawl holh in ti hmanh kan piuh piak u. Si. I an thabatnak vialte na kan theihpi lo a si ah khan cun kan sualnak kha sual lo zongah sualnak kan puh ṭhiamṭhiam ko lai. Sualnak kan tuah lomi a um zongah a tuah na kan ti ṭhiamṭhiam ko lai. Atu ah kan ralkap pa pakhat nih a zurit lung pah in biafak nun van in ti hna seh law bia kaa khat te timi khi nang mipi nih cun kaa thong khat na chim cang. Kei hi nangmah dirhmun ah ka van i dirter tikah ka thling lei tu khi a za, ka ning tu khi a zak. Cu ruang mipi hi mipi nih hin ralkap nunnak an i peknak, ralkap an thabatnak, ralkap an um ṭhut ning, an to ning hihi na kan theih nan mitthlam in kan kan suai piak kan tuak kan conh piak law a sawi ngam dirhmun zong khi na va si hnga lo. Kanmah ralkap zong nih cun mipi hi kannih ralkap ca cun mipi hi a biapi cem nan si. Mipi bia kaa khat te bia ṭha na chim ahcun bia ṭha na chim piakmi ralkap pa kha zeitik poah ah a ṭha ko hnga mi hmai ah. Asinain a chiatnak lawng te na hmuh piak si ahcun kha ralkap pa kha mipi hmai ah nangmah hmai ah zeitik hmanh ah a ṭha kho lai lo, a cawlcangh ning na duh kho lai lo. Ralram ah atu a nai bik tunai te Falam kahdohnak ah kan ralkap pawl rawl lo in nithum chung an um. Zan ih lonak a chai chia rih. Ralram thabat zeitluk in dah tha a bat ralram ah chukcho kai le tum le zuan lawng te a si. Thli lak le ruah lakah nilinh lakah i pek le cawlcangh le umkal peng khi a si. Hi tluk in zei ruang dah ai pek? Amah te a um khawh ve ko mi ka fapa bantukin ka inn le ka lo chungah rawl thaw meh thaw puan lum ihphah ihphah ṭha ṭha ihkhun ṭha ṭha he a um khawh ko bu ah zei ruang dah midang fapa he teh tin ralram ah hin a va um hnga timi khi na ruat ve lo maw ti khi van in hal ka duh fawn. Tu si lo i tu nih ka van chim bantukin atu ah Chinland Council pi nih minung a herh cang ram nih a herh a ti cang caah nan minung an auh hna i pengtlang pakhat ah minung 150 te lawng dawh minung 150 minung 180 ti bantuk lawng dawh an auh ko hna cu. Cu an auh ko hna bu ahcun nang na fa cu nai thawh riangmang i na thuh na thuh lawng si lo na zam tak na zampi na pempi na zampi lawng si loin Victoria camp pi ah nu le pa an in auh hna. An in auh hna i cuka ah cun rawl an ka pe lo ee, an rawl eimi ka ei kho lo ee, cu e kha e tiah nan hei zai rih cu. Nan zaimi hna ka cei chia rih. A si lo ding tuk in nan va zaam hnu zongah nan va chim bia nan va chim rihmi kha nan nan thling tal a za lo maw ti kha a za nu le pa a zaammi pawl kha hika hin van hal ka duh hna. A zoh zong nan rak zoh kho men ko. Si. Khika nan um chungah a si le si lo tiang khi a leng ah bia nan chuahpi. Kha nak har hmanh deuh har deuh hmanh dakaw na fa na fa na fanu na fapa chim mino pawl kha nak har deuh hmanh dakaw an um cu. Na fanu na fapa bantuk tein nunnak a nei ve bakmi Fimnak cawn a duh bak vemi, thiamnak cawn a duh bak vemi mino tampi an um. Na fapa bantukin, na fanu bantukin. Eidin thawthaw a ei duhmi minung tampi an um ve. Kanmah cio zong kan si dih. Atu ralkap khi hal dih hna. Lahkhah ruah ralkap na lut maw ti hna. CNA nih lahkhah lahkhah ti hmanh ka chim ngam si lo. Atu lio thil man dirhmun he cun kuva voikhat hnih cawknak men lawng te si. Cu hmanh cu a caan caan te lawng ah hmuh khi a si. Khi bantuk dirhmun kan si nu le pa hi nan lung a fian taktak a hau. Nan lung a fiang tuk ko nan i nan i fianter lo bia zong khi va si kho. Atu ah Kawl ralkap he nan hei i tahchunh. Nan hei kan tahchunh. Kawl ralkap nan hluan nan kan ti. Mi kan van in lak hna i. Kawl ralkap cu na theih ding ah minung pakhat a thih ahcun minung thongkhat an tlaih khawh hna khi. Kawl ralkap nih an tlaih hna zeihmanh zei bia hmanh nan chim duh lo. CNA nih Chinland Council pi nih a van in lak hna a tlaih hmanh an tlai hna lo cu ani cu a lak in dawh rak an lak hna cu thawng an thanh cia dih hna cu a lak in a rak in lak mi hna hmanh Min Aung Hlaing he na kan tahchunh zei ruang ah dah na kan tahchunh Min Aung Hlaing nih hin na fanu hi na fanu khi na hmaika bak ah tlaihhrem seh law ka khatel na chim ngam lai ma? Ta Chinland Council nih ram nih a herh cang caah an lak hna i zai lo zai pit tawp tiang khin an zai. Zai lo ding tiang khin an va zai. Phuahcop zong khin nan va thiam ka ti zeitindah nan thiam. Nan fimnak he lih nan chimnak nan fimnak he ram caah hin van i hmang ve u law san hmanh a tlai deuh hnga maw ti khin ka hi ruat keimah hna nih cun. I nu le pa nan tuarnak kan theihthiam tuk ve nan lungdonghnak ka theih kan theihthiam tuk ve. Asinain nunnak a pe bakmi ralkap hmanh kan lungdongh ko buin kan lung a donghmi kan thinlung a tang cem ah a va tlakmi khi a cung cem ah kan cawi ṭhan kan nunter ṭhan. Zei ruang ah dah kan lung ṭhawnnak kan i pek? Kan lung thazaang a derthawm tuk ko nain zei ruang dah kan i kan i ṭhawnter? Hmailei kan ram caah a si. Atu nangmah serem tein na um khawhnak ding caah na fanu na fapa serem tein a um an um khawhnak ding caah thinlung tang a cem ah va tlami khi a cung cem ah kan i cawi ṭhan lengmang mi si. Zei ruangah mipi cu pei kannih cu kan rinhmi si cu. Mipi ca cun pei ram ca cun mipi ca cun pei kan i pekmi cu si cu. Kan lung a dongh tuk caan ko zong ah hin kannih cu dong dong thai lo ding hin kan i tim i a sang cem ah khin a cung cem ah khin kan chiah ṭhanmi a si. Cu a si tikah mipi zong nan lung nan i fianter lomi kha van i fianter cang u law ram nih a herh cang ca pei si hi ti kha van kan ruahpiak u law ti kha van in sawm ka duh fawn hna. Kha kha ka van chim khawh tawk si a lakka ram ah cun ka van chim ṭhan te lai. Siseh, kan kut kan beng hna lai. Kan i lawm tuk. Atu a chim ko kha zei ruang ah dah anih miphun kan miphun le kan ram caah hika hin CNF CNA ah kan miphun rian a ṭuan. Cun kan ralkap hi zei ruang ah dah a chiatnak lawng tein nan kan hmuh. Nunnak an pekmi hi tah a ti khi nan kan cohlan piak ve lo a timi kha biafak ngaingai te si. Kan thinlung hi ruat tuah hna usih. Mino te si. Hi kan ralbawi hi mino te si. Minung pasarih chungah 84 he rak lut i atu hi zoh u law hi dirhmun si. Amah zong cathiam si, mifim si. Kanmah bantukin ramleng a chuak khomi si ve. Sihmanhsehlaw hi bantukin Cucaah hmailei ah a kan hruaitu kan ralbawi ṭha kan miphun nih kan i zohchunmi ni nikhat khat ah kan miphun pi hruaitu si te lai ti zong kha kan ruah i kan in bochan Salai Tluangte zong kan in bochan kan in upat kan ralbawi kan in upat zaangfah tein kan chim lengmang bantukin tangka thongkhat cu kan hmuh ve a hau a bia chimmi vialte kan ngaih ve zeitluk in dah a tonmi a thinlung fahnak te pawl a ruahmi a sining a tonmi taktak te pawl a chim tikah ralkap te hna nithum te hna rawl in ei lo cu kan thei lo cu ralram in nithum te hna rawl in ei lo cu kan thei lo cu hi mipi pawl zei ruang dah cucu an si kanmah santlaih lo ruangah si mipi pawl santlaih lo ruangah kanmah ruangah rawl lo in nithum an um Zeitluk in dah ngaihchia si. Cu bu cun a nunnak a va liam beh mi zong an um cu mu. Nithum rawl va ei lo chinchap i nunnak va liam beh te hna cu ho nu le pa le ho miphun nih dah celh lai. Cucaah cun mipi pawl atu Cincin nih hla a kan sak piak lai i Cincin nih hla a sak chungah hin tangka nan rak rawn lai. Salai Tluangte nih a chim lai, hlasak chungah tangka nan rak rawn lai. Mipi 360 leng nih nan kan zoh i zaangfah tein vun kan share piak dih u. Salai Tluangte biachim hi a biapi tukmi si. Cucaah kan share piak dih u. Kan zapi te minung 300 nih share hna u sih. Cun minung 300 nih hin 50 cio vun kan kua u. Zei kan ti hnga. Cucaah cun hi kan Cincin sinah upatnak hi caan ka van chanh lai i Cincin nih hla sak dih in update kan tuah ṭhan lai. Cincin nangmah sinah caan ka van chanh he kaa lawm. Siseh, kan celh lo ee timi ka rak sak lai. Hi Mangkhun nih a rak sakmi hla si. Atu keimah nih ka rak sak lai. Chuan khia bang ram pasal ṭha an kiak ruang mang cang e ti thong ni rammi thinlung khua in man ding tuan zang tlung lo nan zun kan tuar e a fak lungdau tur hluan in ram pumpi cu tuar kho loin nan sun tlem in kan hram e pasal ṭha hna. Sutung bang a sur han sam tak lo tein ram dawt ruang rawlṭam le tihal nan tuar pin lai. Atu cu nan ngeihchunmi nunnak tiang maw nan pek cang e? Nan ui lo ram dawtu hna kan celh lo e. Fingtin le maw tlang kip hrawng in nan tlei ruak in lungrawn pan hna maw? Zang kan sun tuk e ram dawtu bihzun hna par bang thil tuan hna. Thilak a thi duh nung hna siam lak a siam rim hui hna aw. Nan thletmi thisen nih ram damter hram seh. Sutung bang a sur a han sam tak lo tein ram dawt ruang rawlṭam le tihal nan tuar pin ah atu cu nan ngeihchunmi nunnak tiang maw nan pek cang e nan ui lo ram dawtu hna kan celh lo e. Hringtu nu le pa le unau zadom loin ralram hmun king ah thingbang por in tlu ruangmang hna ti thong thei cu a fak hlei khun e. Fadawt an ka biak man loin sunghno nu pan cel lo e. Aw zei chan hen maw kan phan a fak tuk e. Sutung bang a sur han sam tak lo tein ram dawt ruang rawlṭam le tihal nan tuar pin ah atu cu en ngeihchunmi nunnak tiang maw nan pek cang e nan ui lo ram dawtu hna kan chelh lo e. Aw Chin khuapi Victoria aw dawtmi zun tuar in hram len ser maw Fadawt an tling lo e tiin mitvai in hlam hna maw mitthli he na ṭah i na hramnak aw hi a lak a si hrimhrim lai lo Pathian nih na mitthli hi an hnawhpiak lai. Sutung bang a sur a han sam tak lo tein ram dawt ruang rawlṭam le tihal nan tuar pin ah atu cu en ngeihchunmi nunnak tiang maw nan pek cang e nan ui lo ram dawtu hna kan celh lo e. Atu cu en ngeihchunmi nunnak tiang maw nan pek cang e nan ui lo ram dawtu hna kan celh lo e. Hello. Si, kan i lawm tuk hika hin a comment ti hi ka van rel ta lai i ngun ngun ṭiak ka fate na hla bia cu mitthli a luang Bawipa nih lam in hruai chin ko hna seh ti si. Ngun ṭiak kan i lawm. Hika hin zei paoh si kum ah thazaang a kan pe tawn tawntu Salai Mawng U Mawng U te Salai Ṭial Salai Sangte, Salai Lungcawipi te, Ṭialtling Lungcawipi te, vai kan in hmuh hna lo hin kan in hlam hna i tuzan cu picin nan ti rumro i picin ti han ah nan ngai ti rua lo. Picin ti cu kha ziak lo tak si a mui ka zoh le mi vai zei kan ti min sak hei ti luklak zong nan thiam. Salai Mawng U bel ti kha hika hin tangka na ruan mi kan rak hmu kan i lawm. 40 le fangkua rawn fangkhat chap piak na hau men la. Vei 40 le fangkua cu ka duah chinchin hei ruat ko. Fangkhat rak chap te seh ti si men lai cu hawi le hna. Zei paoh si kum ma te na rawn mi kha kan i lawm. Kan i lawm tuk Salai Mawng U te, Salai Sang te, Salai Ṭial Tling te hi kan in bochan hna cun Robert Mang a hlei tein Robert Mang siseh cun Sanzi siseh nan cungah kan i lawm tuk nan rak kan telpi peng. Hika hin kan bawi pei kan ralbawi Salai Tluang te sinah van in chim na hmaika hrim ah van chim ta ka duhmi cu Robert Mang te hna cun atu Salai Sang te cun Salai Sang Salai Ṭial Tling cun Mawng U hei ti te hna hi Nifatin bak tlang kan au fatin te he an thawh. Dollar 50 100 an thawh zungzal. Atu zan zong he an thawh ko. Hi nanmah zong nih hin kan ralkap pawl zong nih hin mah hna an min kan chimmi pawl hi kan cin kan piak ve hna u. Ralbawi zong nih kan cin kan piak ve hna u tiah ka ruah ka duhmi a si. Zaangfahnak ding a ruang cu anmah hi ralkap bantuk an si ve. Tlang kan au fatin te dollar 150 nan kong kan chim fatin te ralkap kong kan chim fatin te an thawh ve peng ralram a kalmi bantuk te khin si ve. I hawi hlei in tangka ngeimi an si ve hlei lo. Cucaah cun an hmai caan ṭha caan rem an ngeih i an rak tlun kemh lei te hna an rak tlun ahcun ṭha tein rak kan dawt piak ve hna u ti zong kha nan dawt ko hna bu ah ti te kha van chim ta ka cin cin zaangfah tein update van kan tuah law tunai hla na sak chungah khan zeizat dah a lut zeizat dah a tang rih ti pawl kha van kan chim ta law mah cun thongkhat kan i tinhmi kan phan deng maw hi kan salai Van Bawi Hlawn Ching zong The Chinland Information Center zong a rak lut i kan i lawm ngaingai. Siseh chinchin nangmah update tuah ding in van in sawm ta lai. Hello, siseh ka lawm. Update ka rak pe colh lai. Mong Mong U dollar 49, Tum Ceu dollar 100, Ram J Lian INC dollar 100, cun Mong U nih dollar 40 a rak chap ṭhan i dollar 89 cang. Pu Siang Bik nih kan ralbawi dirkamnak caah tiah dollar 50, Tial Thawng dollar 50, Bil Kio dollar 50, Thang Lian dollar 50, Ceu Thang dollar 50, Ro Kham dollar 100 a si. Hla ka sak chungah hin dollar 500 lengpi a rak lut ti seh a rak lut. Kan i lawm taktak lunglawmhnak zapei kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Atu hi dollar 1000 kan i target i total kan hmuh khawhmi hi dollar 500 leng a vun si cang i a tling te deuh in le vei deuh in cun kan ralbawi siak ah hin Salai Van Bawi zong nih rak kan telpi ṭhan kho i bia an chim kar update hi phone in khan total zong kha kan rak in thanh chih te hna lai. Petu vialte nan dihlak cung kan i lawm. Lunglawmhnak zapei vun peng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Cun pakhat te phaisa nan kuat ah no nan ṭial chihmi te kha atu hi Pudu nih a kan update kho lo Usai nih midang nih an kan a kan update tikah nan catial chihmi kha kan hmu kho lo i kan ralbawi dirkamnak caah ti bantuk nan ṭial chihmi kha keimah message in na rak ka kuami nan um ahcun kha cu kan rel piak ko hna lai. A dang zel nan kuatnak i nan ṭial chihmi kha cu kan vun hmu kho rih lo caah khan a ruah zia nan kan thiamnak lai zangfah kan in nawl chih duh hna. Ka lawm. Si, kan i lawm. Hika hin Salai Van Bawi Hlawn Ching zong a kan telpi i amah hi Krawng ummi zong a thei thil cu a thei taktak mi si. Cun a new chimmi zong hi a hmaan. Amah hi news a chimmi hi Laimi hi kan au ve lulh cio i ti kan ralbawi zong na um ko i na hmaika van chim tu media hi kan au lulh cio kan chim lulh cio i hikan The Chinland Information hi dah vai a chim a ti ṭha pawl si lai ka ti mah le mah kan si ca zong si lai sihmanhsehlaw mah le mah si ruang i va cohlan le va hlorh hlei kha si hrimhrim lo. Cucaah cun na van kan telpi i na cungah kan i lawm i nangmah sinah caan ka van in chanh lai i nangmah nih a ṭha na ti ning in caan voikhatnak dotkhatnak van la ta law cucun hikan Salai Tluang te sinah kan kal ṭhan lai. Salai Van Bawi Hlon Ching nih bia a chim dih in Khun Khun sinah kan kal lai. Khun Khun a sak caan ah khan a khun caan ah khan hla kan rawn tangka kan rawn ṭhan lai. Mah dih sinah Salai Tluang te kha nan hal duhmi kan ralbawi nan hal duhmi kha comment ah rak ṭial u law cuticun vei kan rak in rel piak lai kan rak in hal piak hna lai siseh. Salai Van Bawi nangmah sinah caan ka van chanh kha lawm. Siseh, kumnak he a background ha chia pa tikah kha ka video in full thei ka van chia lo i nang ka thei thiam ma timi kha hmasa bian nawl kan duh hna i tuzing ka van tla i ngaithiam zong kan hal hna le bia chung lucol lucol ko si law kum nga kum nga leng dothlennak kan tuah cang. Kum nga leng dothlennak kan tuah kan tuah chungah mipi tampi zong nih ram ca tiin nan ti khawh nak cio in ram ca chaw le van siseh thlacamnak siseh a dangdang thil i rian nan ṭuan cio hna, nan cawlcang cio hna le upatnak kan pek hna. Asinain Laimi ṭheo cu ti ko selaw a biapi mi hmun emergency dirhmun ka van phak tikah daithlang deuh ah van um tete he atu lio ah kan um timi he keimah le kam in ka hmuh ning si. Le zahan zan The Chinland Information le ni zan tini The Chinland Information live zong ah khan tampi mipi sin zong ah ka chim i kau kau zong nan thei i kau ka khuan mi khi keimah le keimah hlawknak le vei ca khi pakhat hmanh a tel lo. Ram le miphun kan himnak ding ca le sal chungin kan luatnak ding ca kha si ko i zei kan chimmi paoh khi a ṭhatnak in na kan lak piak tawn i nan cung zong kai lawm. Le zanzan ka chim bantuk in khan thazing he ka ṭhu te men la ti kan chim hna i the Chinland Information page ah ka zoh tawn tu zong tu ah tampi nan um lai tiah ka ruah. Ka kan ṭhut chan cu zeidang si loin kan ram le kan miphun himnak ding caah chaw le va kawl a si. Khe biadang le van chim ahcun bekar kudok kan ṭuan. He kan aumi kan family ca si lo i kan chungkhar ca si lo kan mah hlawknak ca si lo i kan Chin le kan kan Chinram le kan mipi ca kan miphun ca khan kan aumi si. Cu kan aumi cu kan ralkap hna le kan riankuan meithal kuan ca a si. Le atu hi emergency dirhmun kan dir cang i nizan nan thei bantukin Falam khua chung ah lutmi SAC ralhrang cheukhat tlang ah an um ka ti. Tlang ah ummi pawl tu ah Hakha lam lei ah control dingin hmai an nor cumah le step pakhat hrawng ca van kai cang. Le kan dirhmun mipi nih nan theih media tampi zong nih online chungah an an post i information an pek hna. Cun keimah zong nih live chungah ka chim. Le chim ka van duhmi cu atu kan dirhmun i emergency dirhmun bak kan dir cang i mino cu mino tampi cu ram an chuah tak cang um ti lo. A tangmi kan ralkap pasal ṭha hna nih an si kho tawk tein Hakha lam vialte SAC ralhrang nih an control khawh lonak ding ah le Thantlang lam vialte an control khawh lonak ding ah kan ralkap hna nih an si kho tawk tein tu defense an tuah i an kham cuahmah lio a si. Le an khamnak ah hin zeidah tu le biapi cem ti ahcun meithal kuan si ko. Meithal kuan kan nei lo ahcun zero. Le meithal kuan nei lo i kan ralkap hna nih hnu sau tak hna selaw tahchun ah withdraw in kalpi hna selaw harnak tong dingmi le a sung dingmi le ngaihchiatnak tong dingmi cu mipi thotho khan in si ko. Kan ralkap hna nih anmah caah ran do lo. CNFA an si ah CNA, CDF an si ah mipi ca Chin ram le miphun ca kha an do si ko. Le ka zawn te ah van chim ka bia a van sau pa si ka ngai thiam tiang lo van chim ta ka duhmi cu zeidah si ti ahcun minung tampi nih tangka kan thawhmi hi ram CNA ca tangka kan pe tiah lo CDF ca tangka kan pe tiah lo tin minung tampi nih comment ah siseh cun private Facebook timeline ah nan ṭialmi siseh cun a dangdang ah bia chimnak in maw live chimnak maw nan chim nan phuanmi tete zong kha hmuh tawn a si. Le zeidah van langhter ka duh ti ahcun tangka nan thawhmi hi ralkap ca nan thaw lo. Nanmah chungkhar cio ca nan thaw i nan pengtlang ca cio nan thaw i nan ram ca nan thawmi kha si ko. Zeitindah ti cu na chim kho nang ka ti men lai. Kan ralkap hna ei ding ti rawl ca tiin tangka nan thaw dik an ei. An ei mi thazang kha zeicahdah hman ram le miphun le pengtlang le khua le ram venak ding caah an thazang kha kal. Pakhatnak, pahnihnak, a dang cu ta chuna ka van lak duh lo pahnihnak meithal kuan nan thawh meithal kua cawknak ding ca nan ti an cawk meithal kuan kan ralkap hna nih an ei maw ei awk ṭha lo an ei lo vokka na an hmang maw siaka nak an hmang maw hmang hlah zeicahdah hman kan ral kan hawl kan ca kan biaknak kan hrawh piaktu tarnu tarpa tiang kan tlaihhrem piaktu ninza zong thawngpang nan theih ngakchia zeihmah thei lomi tiang a kan that piaktu kan ral zeitidah an cit kan mit hna lai zeidah hram kan bong hna lai timi ti timi he pehtlai in kan ral pawl an do i an kanak mi si. Mipi nih tangka nan thawhmi sullam ngei lo an hman mi pakhat hmanh um lo sullam ngei dih. Li chim lo tein cun atu ka tlawng te zong um ko lieutenant zong um ko he amah nih a theih ko lai. Medical lei sizung zong a min tein Victoria headquarter ah a um. Cu sizung cu zei ka ti la ralkap ca lawng si maw si hlah civilian mipi zong nih Mizoram ah ummi nan si ah Chin ram ah ummi nan si Laitlang ah ummi nan si ah khika dah nan panh Victoria Base Victoria Base in sizung pi nan panh mah sizung le sizung ah kha sia sia ma ti pawl hla la kham pe hna maw a min tein khi laksawng an hei pek hna cu lawng si lo CI te khika dah lak vancung a tla lo a thingkung tlai lo mipi nih nan thawmi Khrihfabu nih nan thawmi tangka kha CI cawknak khan hman thotho ko le chim duhmi cu tangka nan pekmi hi sullam ngei te an kalpi ko an hmang ko timi kha chim ka van duhmi a si a dik a hman minung tampi nih CBN sia CCN sia hruaitu cheukhat motor he an um en a timi tete nan um a dik a hman ko mah motor he an ummi kha mipi tangka in maw mipi tangka maw an hman amah private dan a cawk timi cu ka thei thlu ve lo nain tahchunhnak ah mipi nan thawmi chungin va hmang hna hman selaw zakhat ah minung pakhat pahnih hlei an si la lo a ruang cu ka thei hna ka thei hna te tikah khi mah tangka lu chuahnak pawl khi ka thei ngai le methel kuan mipi nih tangka nan thawmi a vai vuan lo. Kan tangka thawmi an anmah hlawknak ding ca lawng te an kalpi a bang ya timi tete kha tampi nan um. Tuak ung law ralkap chungah khi group tete khan tam tuk i mah group cio ah khan zei ka ti la budget kha a lu cio a hau. Le an budget ning khan kal ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun tangka nan thawmi a vai vuan lo timi kha van chim ka duh i atu lio kan dirhmun kong he pehtlai i SAC ralhrang kan Laitlang chungah lut an i tim cang. Thantlang peng lu lampi an tim cang. Atu ah kan dirhmun zeidah law Laikua le Falam karlak kan um cang. Laikua le Falam karlak kan um cang la tu ah nan thei bantuk i tal hrawnghrang phan cang ti si thawngpang. Tal le Laitlang um in cun nan thei ko la Laikua cu a nai ti cang. Laikua cu zei lam dah si? Kale kalnak, Thantlang le Hakha i tlawnnak, Hakha lei kalnak, Thantlang lei lunak si. Le chim ka duhmi cu mah kan paw kan i cawmnak lampi SAC ralhrang nih phih an tim cang. Anmah nih control an tim cang. Van control hna sehlaw ram thumnak ummi nan nan kaltakmi nan chungkhar tangka zeitluk van kua hna hmanh ulaw lam a pit ah cu thil cawk ding a um la lo i pawṭam in nu le pa an um ko lai. Chungkhar salon um ko lai. Khakha tu lio a bipi taktak mi dirhmun ah kan dir. Cu lawng si lo nizan ah Hualngo ram area chung Kalakusai lei va kalnak lam ah khan khua pakhat ah bom a thlak ṭhan. Minung an thi. Zei ruang dah khi bom a thlak? Hualngo ram lei ah sicong ri nan timi nan nan uar tukmi ti nan uar tukmi ri tidil nan timi hman ah nan thlak pi tawnnak or lam mi Laimi tampi na kal nan duhnak hmunpi lampi zong atu ah sicong thu an i tim cang. Le chim ka duhmi cu hi hna Laikua le atu ri khuadar lam an phi ah hin cun kan paw Chinmi pawcawmnak ding caah lam hin tam tuk a pit lai. 100% ah 60% cu lam a pit cang lai caah a tuar ding cu hong ti dang si. Atu tlang au mi kan si maw? Si hlah. Kan ralkap hna si maw? Si hlah. Kan ralkap hna tham, tham cu border an um. Border an um le tahchunhnak ah lam a pit zongah India lam he a um a tlai mi si caah an duh poah India ram ah thil an cawk kho. Le kan nih zong kan cawk Hakha Thantlang kan cawk Saiha lei nan ti men lai. Saiha lei zong atu ah cun stick tuk cang. Ka lei lam a pit ahcun Saiha lei tax ti pawl thil dangdang an lak cang lai i mipi duh ning nan cawl kho la lo. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in mipi nih emergency bak in kan ralkap hna meithal kuan caah a dang kong kha ka chim lo i mu meithal kuan caah emergency in tangka nan thawh a hau hrimhrim. Na Chinmi Chinram Chinmi nan si Chinmi nan sinak cu ram nan ngei ca si. Cu nan ram cu a him lo. Nan lam cu a him lo. Ram chungah ummi mipi an him lo. Cucaah mah a him lomi an him khawhnak ding ah le a him lomi lam a him khawhnak ding caah cun nanmah nih tangka nan thawh a hau. Chinmi nan si, nan Chinram sersiamnak ding caah nan thawh a hau. CNA ca tangka kan hal hna lo, na Chinram ca kan hal mi hna si. Timi kha tuzing la tuzing ra kan fi piang ti ka duh. Nangmah nih na Chinram caah tangka na thawh la hong nih dah an thawh piak lai. US nih US US kan ti Khoi US nih kum nga chung tangka a kan pek la kan pek la tiin voi ziah dah kan aupi ah online chungah an aupi an khuampi. Atu tiangah zei tangka dah lutmi um? Kan Chinram sersiamnak ah miphun dang i bochan awk kan ṭha lo. Kan Chinram sersiamnak ding ah cun nangmah lila kan si. God is first. Pathian kha pakhatnak si a hman. Asinain Pathian nih a kan pekmi thazaang le fimnak in kan ram hi sersiam kan hau timi kha tuzing ah chim ka duhmi a si. Atu ah ka chim cang. Laikua an lu sual ahcun lam lam lamkua a kan phau sual i meithal kua hna di sual i a kan phau sual i Laikua lam te pawl pit ah khan cu a tuar dingmi cu mipi na mah lila khan an si ko. Kan ralkap mawhchiat ding si lo. Atu ah mino tampi kha ralkap an her tiin caan saupi a kum bak in kan ralbawi hna le rian ngeitu hna nih a lem i an lem hna. Khuakip ah an kal, tlang pengtlang kip ah an kal kha nan mino tete ramca thazang van pe ve tiin meeting tete hna na au hna nan chuak duh lo li chim lo tein nan chuak duh lo a donghnak ah si kho ti lo hin te kan ral hi a cha tuk cang hin te a lam kan phi hau cang ti hramhram tlai si lo in CDF pawl nih CDF pawl tu tuanvo an pek hna i CDF nih tuanvo zei ka ti la 100% ah 40% hrawng lawng an van lak ve tikah full full in thil kha an van tua lo tikah CNA tu nih rian a van ṭuan. CNA cu nan theih bantuk i miphun caw an si. Miphun caw an si bantuk i a lam kip ah in khua kip ah an kal le an kalnak ah zia na fanu na fapa hin vial nan khua hin vialte lut hna seh kan ti hna lo man ti hramhram i an an tlaimi hna le an kalpi mi hna zong cu a um ko. Lichim a hau lo. a kal cangmi si. Le kha kha pawl an tlaimi le an veimi pawl kha zei ruangah atu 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 dirhmun hi kan phan te lai timi kan pu le nih an thei cia ruangah an tuahmi si. Khakha nan chungkhar nan fanu na fapa thi seh an chungkhar minbar tling ti hna la san ti nak hna si lo. Nan chungkhar nan him khawhnak ding ah le nan pengtlang nan him khawhnak ding ah a si. Cheukhat nih nan na thawri le SAC ralhrang kan uk seh kan ralkap pawl uknak in kan ralkap pawl dirkamnak in cu SAC ralhrang nih kan uk seh nan ti. Okay, fine. Ya, a hlei in mah bantuk bia chim ka Falam lei nan tam tuk. Comment na siseh, catial in siseh, live chung siseh, private YouTube ah siseh, a dangdang thil ah nan au khuang. Falam ko SAC ralhrang lut Falam peng ah nan zam dih atu ah. Ya SAC ralhrang uk kan duh nan ti lo nan zam ne. Thazang chuah nan duh lo. Hakha Thantlang zong kan tel. Zai lung hin kan ṭhawng. A tak in thil tuah hin kan duh lo. Kan ing kan kan innpa chakthlang fanu fapa nih ram ca nunnak tu pek ko hna selaw rian ṭuan ko hna seh timi lungthin kan ngei. Kan innpa chakthlang fanu fapa thisen in kan ram i sersiam ko seh, kan innchungkhar lut ko sih timi lungthin kan ngei. Kanmah innchungkhar zeidah kan ṭuan ding au ṭuanvo kan ngei ve maw timi kan ruat ti lo. Kan thei bu in kan kalter mi hna zong tampi a um. Le tu zingah ka bia van fak deuh so lai ka ngaithiam u law. Atu lio kan dirhmun a chiat tuk cang caah mipi zong kan ruat hna caah kan chimmi si i tu zing zong ah atu ah kha an a timmi kha thong kha si zanga long kan hmu rih. Zeizah dah tangka nan chuah timi ka zoh tuah lai i aho nih dah tangka nan thaw aho nih dah thaw lo timi zong ka van zoh lai ka cu. Ka van zoh lai a thaw ciami nan thaw peng a mithar nan um um lo timi ka van zoh lai. Le zei chim ka duhmi cu tu atu lio kan dirhmun ah daithlang awk kan ṭha lo i ṭhu sawsawh awk kan ṭha lo i hna i chiat sawsawh awk kan ṭha lo timi kha tuzing ah chim ka van duhmi a si. Zei si poah kha vial ka chim kho tuk siseh law ti. Kan kan beng ta lai. Si. Ah, saline cungah kan i lawm. Am nih hi bia hmaan bia dik chimmi si. Atu chim bantukin ya ah Min Aung Hlaing uk kan duh ko ah kan tlik dih fawn kun a timi cu ruah lo awk ṭha lo. Atu an rak phaknak hmun paoh hi kan tli thluahmah rih lai. An phaknak khuate hmun paohpaoh kan tli thluahmah rih lai. A tangmi cu zei kan ti lai? Ka tli duh lo tiah a timi cu pa kan tan si lai kan thah ko lai. Nu kan tan si le vei an kan sualpi lai i an kan thah beh hoi ko lai. Mah cucu si ko. Cucaah cun thazaang chuah ko hna usih. Atu kha biachim kan ngeih caan si. Atu hi khunkhun kan von sawm lai i khunkhun hla a von sak lai i khunkhun hla a sak chungah khan tangka rawn caan si lai. Mitthar tete zong cu vun kan rawn piak ve ko u law cu cu dih cun Salain Tluang te sinah kan kal lai. Salain Tluang te nih a kan chuahtak rua tiah ruat hlau a um ko. Tu hi Salain Tluang te sinah kan kal lai biahalnak te zong siseh law. A khun nangmah nih tangka na ruh na na vei chung na sak chungah tangka zeimaw zeimaw tal nan rawn lai timi vun sawm hna law bia hna hla lawng za lo cu bia hna nan vun sawm pah khin tlangval cun chuak ve cu siseh kha khun ka lawm. Siseh upawl kai lawm. Si hla ka sak hlan te ah ve lo tuzan hika hin a rak kan zohtu mipi hna tunai ah hika kan speaker a simi U Tluang te nih a vun chim bantukin kan ralkap hna rawl lo hna an um hna hi vun ruah ahcun lung an hau tuk. Cucu Kan ralkap pawl an an pawkhimnak ding ahcun pakhatnak ah Pathian thawng a si i pahnihnak ah mipi nanmah thawng si nanmah kan in bochan ko hna timi kha uh, van sawm kan duh hna le hika hla ka van sak chungah hin update thar tete rak kan pe hram uh timi zong kha van sawm kan duh hna. Nu hniang liam ko law zeiti ṭha timi hla ka rak sa lai. Kan khuatlang na liam ni cu santlai lo val tiin na ka philh ṭhan lai par bor hoi. Lungkil nawl har in kei semnak lungrawn khua in cuan la nu hniang na liamnak tla. Nu hniang liam ko law zei ti ṭha. lo val ka si ca maw an chim tlang sang ding di luang bang in uai ko ning chuah chan ngei lo val kei lawng maw Nu hniang na kut nem tlai in duh bia kan phai ṭinak nan run inn cu ka ṭawl ṭhan lai. Lungkil nawn har in kei semnak lungrawn khua in cuan lak nu hniang na liamnak tla Nu hniang liam ko law zeiti ṭha santlai lo val ka si ca maw an chim tlang sang ding di par bang in uai ko ning chuah chan ngei lo val kei lawng maw. Nu hniang na kut nem tlai in duh bia kan phai ṭinak nan rut sang cu ka ṭol ṭhan lai. Lungkil nawl har in kei semnak lungrawn khua in cuan lang nu hniang na liamnak tla nu hniang liam ko law zeiti ṭha santlai lo val ka si ca maw an chim tlang sang ding di par bang in awi ko ning chuah chan ngei lo val kei lawng maw ka lawng. Ṭha tuk mah hla ti kha duh hoi hla ma si ho hla si vai ka theih bal mi lo ngai. Hlan hlan hla si lung a leng ngai ngai te ma si. Kan Salai Tluang te zong a rak lang cang i Salai Tluang te sinah kan kal ko hna lai i zaangfah tein uh, hika hin kan rak chim bantuk khan tangka tete kha kannih kan rak ṭhutmi kha tangka ruang ah khan si ko kan ralkap an har ruang ah khan si ko i kan chim duh tuk ruang le kan ṭhut duh tuk ruang ah khan a si hrimhrim lo i hnek ve kha si kanmah US lei a ṭhumi zong hi rian kal tak tein rian dih hlan tein rak ṭhu ve mi kan si cucaah cun kan nihlawh a tlin ve khawhnak ding caah kan ralkap ca thazaang kan pek ve mi kan nihlawh a tlin khawhnak ve ding caah vun kan bawm cio ding kan vun in sawm hna i hika hin zaangfah tein nan kan share piak mi kha 160 nih nan share i 400 nih nan kan zoh i minung 400 nih kan share dih si si ahcun Salai Tluang te le hika hin Salai Van Bawi nih an chimmi hi nan vun theih dih ve lai kan miphun nih theih a phut caah a biapi mi si caah thazaang vun chuah cio ding in kan vun in sawm hna. Hika hin an comment te hi a ṭha tuk i mah comment te hi ka vun rel ta lai i hniang Salai Sang ram dawtu le Pu Hawt nan i dang nain a fim a fawmnak kha kan hal peng hna si. Na kan halmi kha ṭha tein a cung kha ka vun siang ti lo i hi kan hniang kung a van timi te hi si. Kan ralkap kan dawt taktak timi nih tuzan cu 50 cio in vun thawh u ti kei zong ka thawh ve lai ti si. Salai hniang kung zaangfah tein kan i lawm vun thawh ve si rak thawh cio hna u sih. Bia zong kan chim ve lai kan thawh ve lai. Si cun hika han Salai kan ralbawi Tluangte sinah kan kal lai Salai Tluangte sinah kan kal lai i Salai Tluangte nangmah nih atu ralkap nih an kan namnak kong zong cu van peh chih ti law zeitluk dah kan i kham khawh lai zeitindah kan cawlcangh ning si lai ti te zong cu van kan peh piak chih te law nangmah sinah upatnak he caan ka van sanh ṭhan e ka lawm tuk e. Siseh, hi atu an kan damnak zong cu nikum October thla khan si cang i tu thlaruk leng fai chung hrawng kan si cang. Kan si cang. Hika chung ah hin ralkap lei nih mipi na kan dirkamhnak thawngin biatak tein ai zuam i nihin tiang a kham peng rih. Falam an kan chuh khawh ṭhan, an humhak khawh ṭhan ruangah ral kan sung tinak si lo. Hi ral hnu kan pil tinak zong khi si lo. Tu ah timhlamhnak zong hi kan pu le nih tampi an neih lai tiah zumhnak ka nei. Hi ral lei kong hi cu kei cu chim lo tuk ning law ti hi ka duh. Hi a dang deuh ah van kal ko ning law atu nai ka van chim ah khan tunai hmai ka van chim cangmi ka bia pawl ah khan mipi lei sual van phawt deuh le mipi lei van in zuamcawh deuh hna khan bia ka chim tikah mipi lei zong nih nan rak ka theihthiamnak lai. I kan nih ralkap caah cun kan chim lengmang bantukin mipi hi a biapi cem nan si. Mipi tel loin zeitik hmanh ah rian a ṭuan khomi minung kan si lo, rian a ṭuan khomi phu kan si lo. I mipi nih dothlennak zong a hram na kan thawkpi. Dothlennak a hram na kan thawkpi bantukin a dih dongh tiang na kan kalpi awk hi a si ti kha mipi lei zong kha van in chimh ka duh fawn hna. I ralkap kan nih caah cun kan chim voi hra mipi hi a biapi cemmi nan si. I ralkap na ralkap pa pakhat a thinlung a derthawm lo nak hnga le a tluk nak hnga lo caah a biapi cem cu mipi thazaang a kan peknak hi a si. I Kawl ralkap nih hin atu ah kan hmun kan ram hi kan chut hna hmanh sehlaw chikkhat te hi kan hmun kan ram ah hin rak kan um hnawh hna hmanh sehlaw kan thisen luan in kanmah nih kan hei ven ve ko i kan kutke um tlamtling lo cu kan hei pek dih ve ko i chikkhat te lawng khi kan hmun ram ah khin an va um ko hnga an kan chuh khawh ko hnga. Asinain na ralkap hna thinlung hi Kawl ralkap nih zeitik hmanh ah an kan chut kho bal lo. Zei ruang dah an kan chuh khawh lo? Kan tohmi, kan renhmi mipi kan hnulei ah nan um caah a si. Mipi nanmah nan um caah kanmah zong nihin tiang kan hei dir khomi khi a si. I atu ah zei ruang ah dah phaisa phaisa hi nifatin zaangfatin in hiti an kawl ve mipi zong nih nan i fian ko lai. Hi phaisa kawlmi hi tunai ah Salai Van Bawi Chinland Information pa zong nih a van chim cang. Hi phaisa an kawlmi hi a sawsawh ah hmang men loin ral teinak ding caah phaisa na thawhmi hi ral teinak ding caah kan sunghmi ral kha a khupthal van i let in teinak ah an kan hmuhpiak khawhnak ding caah le ralkap thazaang a sersiam khawhnak ding caah hman zungzalmi a si. Cu si tikah mipi nan tha chia hrimhrim hlah u, nan lungdong hrimhrim hlah seh, ralkap zong kan lungdong lo timi kha tawinak in van chim ka duh. I atu dothlennak kan tuah hi atu kan dothlennak hi meter 100 tlik zuamnak men a si lo. Meter 100 tlik zuamnak sawhsawh lawng khi a si lo. Hihi van tahchunh ahcun ti tlik zuamnak he van tahchunh ahcun meter 100 tlik zuamnak sawhsawh lawng khi si lo marathon zuamcawhnak zuamcawhnak pi khi a si. Marathon zuamcawhnak ahcun thabat a cheimi kan ti lai cu. Cun zuamnak thinlung a neimi hi ka ka hi ka tuah lo ahcun hihi kai hnek lo a si ahcun kai zuam lo a si ahcun ka sung lai ti i theihmi a si. Hi marathon zuamnak ahcun a dongh tiang zuamnak thinlung taktak he zeitluk a thinlung thazaang a derthawm zongah a thinlung a tluk zongah a dongh tiang zuamnak thinlung he a kalpimi lawng nih marathon zuamnak ah hin pakhatnak a hmu tawnmi an si. Cu ve bantuk in atu ah kan dothlennak hi meter 100 tlik zuamnak men si loin a hram kan rak thok cang a hram kan rak thok cang bantukin a dih dongh tiang a laimacir ah i dinh loin a dih dongh tiang hi a mipi nih na kan kalpi rih a herhnak kong zong kha van chim ka duh. I biahalnak zong ah a um lo nain keimah ka sia a rem lo ngaimi pakhat te van tenh ka duhmi cu mipi nih kan i fian tawn lomi kan pu le zong kan pu le minung tampi zong nih an chim rel ko nain mipi nih kan i fian khawh lomi pakhat te van chim ka duh. Cucu zeidah si ti ahcun atu ah gate ah khin mipi lei mipi lei nih CNA nih ngun ngunkhuai nan lak tax nan lak mipi nan hrem mipi nan hrocer nan vo hei ti tuktak hrawng khi bia khi a chuakmi a tam ngai. Hihi mipi nih a tawinak ning van in let ning van in let ko hna ning law kannih CNA hi cu a hi bia ka chim ruangah CDF ka va hnursuan zong khi si lo. I kannih CNA CNA CNF hi cu a mipi ramleng lei na kan bawmhnak tein nihin tiang a dirmi kan si. Khoika hmanh ah khin ngunkhuai kan lak zong a um lo. Khoika gate hmanh zong ah khin phaisa ka ka hramhram in kan hal hna zong a um lo. Chinland Council le CDF deuh lawng hi an si ko rua te hung ka ruah kai Ka ruah tinak in an si ko anmah deuh hi. Cu si tikah mipi nih na kan theihthiam piak nak lai ka khan CNA lawng te sual phawt loin cun Chinland Council le CDF nih ngunkhuai an lakmi zong hi zei ruang dah an lak timi kha mipi lei nanmah lei kap zong nih dothlat khawh i zuam u law ti kha van chim ka duhmi si. I atu kan dothlennak lam hi a hram kan rak i thawk ka ti hrimhrim in dothlennak lam cu thisen a luangmi lam a si. Hling le hling phahnak lam a si bantukin mipi zong nih mipi zong nan tuar lai kanmah ralkap chinchin cu atu nunnak pek a tuarmi kan si. Cu si tikah mipi hi zeitik caan poah ah biapi cemmi le mipi hi zeitik caan poah ah kan herh cemmi mipi hi zeitik caan poah ah kan rengh zungzalmi a si ko caah nan kan ṭanpi zungzal rih nak lai atu nak tam atu nak hmanh in na kan ṭanpi chinchin nak lai chawva lawng hlah minung thazaang zong na fanu na fapa zong na kan pek lai na kan ṭanpi lai ti kha van in sawm ka duhmi hna si. Khakha a donghnak kei ka chim khawhmi si sehlaw tu hi kei pakhat te rian ka van neih caah a dih dongh tiang ka van in ṭhutpi kho hna lai lo pawl mipi zong nan ka theihthiamnak lai kan nawl fawn hna. Si, hika han kan ralbawi cungah lawmhnak tampi kan ngei i mipi pawl anih hi rian dang a ngeih ṭhan caah a kan kaltak lai, a kan chuahtak ṭhan lai. Mah ti hin a si lengmang. Aa manh lo ngaimi si mah caah cun Salai Tluangte hi kan ralbawi kan dirkamh ko na tha chia hlah tinak ah tangka vun rawn u law tuzan update kha kan tuah ti lai cun hika an zei paoh si kum ah Salai Van Bawi Hlawnching a um ko caah amah nih hin caan zeimawzat a vun kan kalpi lai i mah cun kan caan kha kan vun peh hna lai. Hika han siselaw Salai Van Bawi sinah kan kal lai i tunai na vun chimmi kha aa laklawh deuh caah khan vun peh lawlaw ko law biahalnak um loin mah kha zeitluk dirhmun dah Laikua te hna ṭhing hna seh Laikua te hna atu tah Hakha le Falam te hna la taktak hna seh tu Falam hi tah mi in um taktak maw um lo minung pakhat hmanh man um ti lo maw an um ko dah ralkap ralhrang lawng man um hei ti pawl zong cu na theih khawh tawk update tete nan nih media nan si caah cute cu van kan chim chih ding in van in sawm ka duh e ka lawm tuk e. Okay, second round biachim khawhnak caan kan van ngei ṭhan i ka lawm. Se atu lio Falam he mipi len um timi cu thawng ka thei lo. A ummi cu SAC ralhrang an si i atu Falam khua Falam peng a phaumi SAC ralhrang pawl khi phu hnih hrawng an ṭhen ti khi thawng ka thei ni si. Le phukhat kha direct in Falam khua chungah an lut i phukhat kha tlanglei i an um. Tlanglei tiah Falam peng cheukhat ah khan hmunhma an lak i Kalay Hakha lam lei kha control ding kha an i tim mi kha si ko. La tunai ka chim cang bantukin kha fiang deuh tein ka bia kha van fiang deuh lo le sala cu Pu Hos nih van pe chamnak a timi kha atu Laikua lam khi a BP bak mi sale khi ka ruat ah ka chim mi salon ka phannak le ka kalnak sa cang i nikum December thla i Falam pen a ka cu ma lio ah video ka van zai ka lai khi SAC ralhrang umnak si tiin tlang ka van langter i ka van zai mi zong kha nan hmu ko lai. La tu Laikua lam khi lam thum in khi a van i ṭhen ve i Hakha Thantlang i tlawnnak pi si cu lawng si lo i zeitluk dah biapi ti ah cu Hakha leng a rami Rikhuadar tipul lei atu Pu Puite te pawl an umnak lei Hualngo ram lei kalnak lam pakhat pi khi zong kha a si i cu Kale kalnak zong si i Hakha lei ka, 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 kainak zong a si. Le atu lio Laimi tampi nih thil kan laknak cu Kale ka, ka, Kale Kangkaw lei khi si i ka lei khi atu lawlaw si uh, cheukhat nih cu khi ka lei lamdang lei zong kan kal ko timi tete zong cu nan um a hmaan ko eh asal lamdang lei nan kalmi zong kha tu ah Mindat lei kahdohnak a rau hlan ah van um ve lai Mindat lei kahdohnak van um ve lai mah lam zong kha zakatela an phit te lai an phit te lai caah khan mipi nan him hlei lo nan him hlei lo i atu tan ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun mipi atu kan dirhmun he a chia cang nanmah caah a chia bak A chia bak cang i atu lio ah emergency dirhmun kan dir lio ah na daithlang ah khan cu na lam pit lai. Na lam a pit lai ti tikah na kal tak ram thumnak ummi le ral a zam cangmi caah cun zakatila lamdang um kho men mi si. Nain zakatila a zam rih lomi Chinram ah ummi caah cun lam tampi a pit te la. Cu tin tein ka chim ciami ka si atu zing lawng ka chim lo. La atu tiang ah ka ka kan i zau kan i zau lemang le khi kan dai thlang chin lemang. Dothlennak thisen khi kan kan lung ah khi a um tuk ti lo. I soiselnak le i dodalnak le kan ralkap hna chiatnak le palnak lawng te kan chim. Cheukhat nih nan ti tawnmi cu A duh lomi cu zei hranghram in cu ralkap cu tlai tlai nan tim hna luter nan tim hna a dum ni kha va do ko ca na duhmi kha dothlennak i tel ko ca kan timi tete zong tampi nan um. Le lam kong kha cu kha kan fil kha se le nan fiang ko lai i kha zawn te ah mipi sinah le kan duh ve mi hna cu minung he pakhat lawng kan kan si pahnih kan si lo. Kan thi hnu ah Xerox Xerox tuah awk kan ṭha lo minung. A thi cang mi caan thim cang, a kut bul cang mi ca bul cang, ral do kho ti lo. Le zeidah langter le chim ka van duh ti ahcun zei ruang dah na fanu na fapa kha kan ralbawi hna nih ramca rian ṭuan ve seh law ralkap ṭuan ve seh dothlen ah i tel seh tiah an sawm hna i hramhram in an auh hna. A ruang maw a um? Na sian lomi na fanu na fapa ca zongah a him lo. Nangmah ca zongah a him lo. Chungkhar ca zongah a him lo. Innpa chakthlang pengtlang ca zongah a him lo. A him lo na a ruang bik cu lam a pi ah a pit ah cun ei ding tirawl ah nan buai la. Kha ka bia kha van pe ṭhan ning law SSC ralhrang nih a kan uk zong a puai lo. CNA, CDF zeihmanh nan si lo ti a soisel tu hna, a dodal tu hna. Um, a hman. SSC ralhrang nih kan uk seh. Meithal kuan ca tangka kan thaw ti la lo. Ralkap ca tangka kan thaw ti lo, kan pe ti lo. Ralkap thazang kan pe ti hna lo. Laitlang ah ummi kan si ah Chin ram ummi kan si zongah kan dirkam ti hna lo nan ti ahcun nanmah duh thim si. Atu kan dothlennak hi a thawktu nanmah nan si. A dongtertu ding zong nanmah nan si. Mipi tel loin ralkap nih dothlennak a tuah kho lo. Dothlennak a tuah kho lo kan ti tikah CNF cu kum 30 le kum riat leng amah tein dothlennak a rak um i a hlan ah an dirhmun ka chui ka chui tik ka hlat tikah Thantlang peng Hakha peng sorry Thantlang peng hrawnghrang a ummi Victoria Base he a nai deuhmi tam cheukhat nih cun facang tete hna nan rak pek tawn hna timi a hlan lio an tuanbia ka theihmi ah khan si. Le zeidah langhter ka duh ti ahcun okay nan pekmi le nan veimi ca um ko lai. Mah CNFA kan pek nan timi nan rak kan rak kan rak pek nan timi pawl kha atu ah zei ah dah hman? Dothlennak Min Aung Hlaing nih aana van tin le Khoika dah CDF nih an fuh CNA headquarter si. Training an pek hna. An pek hna hnu ah pakhat nih an thiam hnu ah amah te an pek ve an van dir ve. CDF kan si ah mipi kan si ah kan pu le CNF he dodal le soisel hen ke cu kan rian si in ka ruat lem lo. An tuarnak le an tuahsernak khi kan meeting kan hmu ca le ka tong ca si. Minung an si palhnak an ngei ve ko lai. Tlin lonak an ngei ve ko lai. Kan nih cu an tlin lonak an an tlinnak le an felnak zakhat 99 kha dawh kan phil piak hna le an palnak pakhat te kha online chuak kan aupi le kan khuampi cu media kan si zong mipi kan si zong. Lai chim ka dum cu atu kan dothlennak he mipi nih nan thawk mi si kale ah meithal a puak lai meithal a puak mipi nih zeitiah nan au khua CNA zeidah nan tuah thau u law raldo ca nan ti okay an dir an thau an do CDF nih van pe ve CDF he CNA he ral do ṭi an do ṭi atu atu kan dirhmun ah zeidah zei zei awka dah kan thei ṭhan ral tuk kong a titu Chin mi lila nih CNA CDF ngol nan ti hna pakhatnak pahnihnak tangka kan thaw ti lo nan ti hna amah ca tangka nan thaw ṭung lo nan innchungkhar le nan pengtlang le nan khua le nan ram ca pe nan thaw ko cu CNF tham cu a sung ah a awn ah siseh headquarter ah pen um ko la cu CNA tham cu teina an hmu zongah ralkap an si ani cu border a vengtu an si an headquarter cu ka khi si peng ko la Victoria base Victoria headquarter pi khi si peng ko la cheukhat ralbawi pawl cheukhat kan ti la maw a herh si le khua chungah an hei um te la ralkap pawl cu ram Chin ram kan kul la i hmun kip ah tu bantuk i brigade an siam lai brigade tangah khan an hei um di a um te ding khi an si hlawknak hmu ding mi um lo cu ve bantuk ah tu ah teinak va hmu si la F F hing ka zumnak ah an i an din te la ta ti ka ruah cozah pi kan ngei cang lai cozah tangah army um lai army tangah zeitala police kha van um ṭhan te la tika thil a kal ding si amma kan ralkap hna an sining van tuak law a hram a thawk in siseh a dong tiang hlawknak pakhat ma hmu mi um lo cu harnak lungte ralkap ralkap timi cu harnak tawn kha si ko hlaw nan pek ko men hala atu kan ralkap dirhmun zeidah lo chungkhar sahlaw ngeimi pawl an fale na pi le men cawm cawm nan ngei ti hna lo cu hlan ah kum thong le kum 20 le kum li tiang hrawng cu thlakhat te pawl ah thong khan hnih thong hnih thong khan hnih si rua ka ti India in kha pawl kha ralkap pawl lak chung nan pek tawn hna mipi lei nan thawhmi in le nan pek tawn hna ma nan pek mi hna kha atu ah mipi lei raltuknak a fak tuk cang caah an pe kho ti lo an pi fa le com man com lo tha thin com lo in ram ca ka ṭuan lo ca si kho lo an ti in Ralram ah an kal pah. Phone bill ṭhenak hmanh ngei lo. Chungkhar pehtlaihnak hmanh an ngei lo. A caan ah Starlink nga caan ah an hei ṭhu le an chungkhar pehtlaihnak an tuah. A hlei in CNA le bang cu ral an tuk lio ah phone chut a si. Chungkhar sinah nanmah bantuk um an duh ve ko. Nan fale nan zamter hna bantukin zam an duh ve ko. Malaysia kal an thiam ve ko, ke an ngei ve, thluak an ngei ve. Mizoram zam le um an thiam ve ko, Delhi zong um an thiam ve ko. Ziang kal lo an um lo. Kalnak an ngei lo ca si maw? Kalnak thluak an ngei lo ca si maw? Si hlah, zei ruangah? Ka ram nih a ka herh, kan mipi nih a ka herh ti an theih cu an ṭuanmi si. An chungkhar dihlak, an sining dihlak kaltak in an nunnak pakhat le an fimnak dihlak i put in ramcar rian ṭuan cuahmah mi kan ralkap hna. Atu lio kan dirhmun ah dirkamtu ding, an thazaang dar caan ah a dirkamtu ding kan simi khi dawh. An thazaang dar caan ah kan cu kan darter chinchin cu. A taktak ko ahcun CNA quality a chiattertu zong hi mipi le hriamtlai phu cio kan an si. Myo Aung Hlaing nih aana a tin hlan ah CNA an tlawm ko nain Myo Aung Hlaing ralkap zong nih tuk le an ngam hna lo. ZRA pawl le bang cu a ṭih i an ṭihmi an si. Dothlennak kan thawk hnu ah online kip ah CNFA chiatnak hruaitu kan si ah hruai lo tu kan si ah dia lo dia lo kan si ah upa ngachiat ti loin cheukhat nih an chiatnak kan aupi kan kan khuampi tikah CNFA quality a tlak Chinland Council quality a tlak Chinland Council quality a chiatertu kan ralkap hna quality a chiatertu min chiatertu miphun dang sinah kan ralkap chiat a zuartu hin kanmah Chin mi lila kan si cu kan ralkap thazaang dartertu hin kanmah Chin mi lila kan si cu Atu lio kan dirhmun an thei, kan ralkap an thi tuk. Zeitindah thazaang kan pek hna lai i zeitindah kan dirkamh hna lai timi tuak loin zeitindah kan soisel hna lai le an chambaunak hin kan chim lai kan aupi lai le kan phuan lai nan ti cu. Kan ram ca man kan ralkap hna nan dodal mi hna le nan thangchia mi hna hi kan ram ca ṭhathnemnak pakhat tal chuahpi mi um ma um hlah. Nan chungkhar ca ṭhathnemnak chuahpi mi um um hlah. An thazaang dar caan ah kha kan dirpi hna ding cu kha ralkap dawt tim le miphun dawt tim cu cu kum thong le kum 20 le kum thum hriang kum thong hrawng hrawng tiang kha cu CDF thazaang ṭhawng CNA thazaang zong ṭhawng atu an dar tuk ti nak salo cu hlan an level a dang cang le a ṭhawng an thazaang ṭhawn ca poah kan kut kan beng le amen amen kan pek hna i kan thangṭhat hna Atu Falam ah van sung Falam CC nan kham kho lo i thi ding kan soisel hna kan dohdal hna kan ralkap hna zeihmanh an si lo kan ti hna zeihmanh an si lo cu zei an si khawhnak ding ah teh ralkap thazaang cu na fanu na fapa cu na ṭuanter ve na soisel hna kanmah nih le kan ṭuan ṭung lo Falam peng an khammi zong hi emergency in dawh meithal an mer cu. Falam peng Falam peng an kham lio ah ralhrang rak kai ah khan khoika dah kahdohnak um Kale Kabua kahdohnak um. Kale Kabua meithal a puak cuahmah lio ah Falam peng ah thlang le CB le A an rak kai ti lo. CNDF lawng si tikah a si kho ti lo hin tan ti rak kir re. Emergency bak in Kale Kale Kabua rak kir in Falam peng an khammi si. Emergency bak in Jet fighter le Wave 12 drone miatpi ti hriamngan pipi tampi telchin SSC ra thongthong thlaruk chung a kham khomi cu Chin hriamtlai lawng an si la. Mipi nih tangka kan thaw nan ti a dik nan thawh nan thawmi khi tuchun kan hmumi tuchun kan hmumi khi Thazing an hman. Thazing hman ding khi kawl ṭham peng a hau. Hmu chom hman chom in dawh tu cu kan i cu dothlennak kan tuah cu. A dang bantuk Rakhan A ti pawl bantuk bank an zuar ve ṭung lo, drugs an zuar ve ṭung lo. Zuar hna seh zei ti nan tuah Khrihfa an si a thiang lo mi an tuan ti nan tha ding hoi hna la. Tangka ngei lo sile nan mawhchiat hna. Zeidah kan ruahnak si Chin mipi ṭha tein khua fakpi kan ruah hau cang. Ram kan dawt, miphun kan dawt kan ti. Kan dawtnak kan langhter mi kan langhter ning zeitindah si social khi ma kan kan rian a si timi kha tuzing ah van chim an langhter ka duhmi a si. Atu nai Lieutenant Salai Tlawng te zong nih a chim cang ko kha. Kan ralkap hna an dirhmun tu lio ah zangfak te tak dawn si cu meithal kuan cu chim hlah ei din tirawl kong hmanh an buai tuk tu lio ah khi an lu an lu le taw ma kema hman khen a thei lo khoika lei dio dah ka kal la zeiti dah ka cawl cang lai timi an thei lo caah mipi hna si kho chung in emergency in nan kut rasam kong la chaw la var thaw kong timi kha tu zingah the Chinland Information nih fak deuh te zong chim ka van duh mi si kha viak si chung seh. Siseh kan kut kan beng lai. Kan i lawm. Salai na cungah kan i lawm tuk i zeipaoh si khum ah mipi pawl hika hin kan caan hi sau nawn te kan kal cang i hawi dang ahcun mah tluk hi kan ngol tawn cang. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal te kan van la ta lai i Atu hi tihin siseh law ṭha lai. Cincin nangmah nih hla kan sak piak law cincin hla a sak chungah hin tangka nan rak rawn lai i mah nih cun a donghnak lei ah saline kha donghnak biahalnak te le biakawmnak kan tuahter lai. Mah dih ah a khun nih vei a donghnak a kan tuah piak te lai. Cincin hla kan sak piak hmasa law na kan sak piak dih tu in update kha kan tuah ṭhan te lai. Cincin a sak chungah van rawn ko u law tangka kha zei kan ti hnga kan i tinhmi cu tling ko cang lai na tiah ka ruah. Siseh cincin upatnak nangmah sinah ka van in chanh. Hello, siseh. Ka khan ka nau Mang Khun nih zun hla a vun sak i nan lunglen lio i a dang hla vun tenh ṭhan kha nan feel out sal lai i a zun hla tu ka rak sak ve lai bil sung a hla philh ni um lai lo timi ka rak sak lai. Ka dawt nem te nang na ruat ve maw kei ka caah cun a fak tuk ko kan lennak fing le tlang ka cuan ṭhan lai philh ni um lai lo nunnem te kha kan san mang ahcun ka tawn tawn ve maw ka hun i ṭhang i kan hmuh ṭung lo kan lennak fing le tlang ka cuan zawn ah philh ni um lai lo ka dawt te kha. Bang a rung vang lai kan dawt rak chuan ve law tu san cu thlapa talak hin kan mit vai tong seh chan chung lungfah tuar an nem deuh hnga. Kan i ṭhennak caan atu chuak ṭhan lai ti a pelte hmanh ka ruat rih lo. Hi bang kan i ṭhen cang cun ka dawt hmailei ca dawtnak a har cang lai. Kan i dawtnak bia kan rak chim lio ah khan kan dawt tuk ko na ti lo maw? Lunghleng le naan vel hle lawng hi maw kai nih lung Kha lai. Khep lei cu mah kha si. Mah ruah zia kan thiam ko. Kan nih cu vai Chinlung media hi mah hihi kan zia a cang pah ve cang i ti. Mipi pawl ruah zia kan thiam law zei paoh si khoma keimah nih update ka rak tuah te lai. Hika hin uh, Salai Van Bawi sinah the Chinland Information Center sinah kan kal lai i uh, buaktlak in tunai a chimmi kha a donghnak ah a tlangkawm bantukin siseh, mipi sin lunglawmhnak tete siseh, mah kha van chim tak lai i cu dih cun keimah nih update te kha ka rak tuah ko lai. Cincin hi a line ṭha ti lo hi a rak lut ṭhan ti ṭheo lai. Mah cun update tete kha ka rak tuah lai i pa Sai kha zaangfahnak tein na um rih ko si cun rak kan zoh piak law update cincin nih tunai a sak chung khan a lut hnga maw tangka kha a luh si cun update kha kan van tuah lai i cucaah cun van kan update si lo cun hi kan lunglawmhnak pelte pakhat te van chim ta ka duhmi cu Chinlung media kha zeimaw ti kha chikkhat te aa hong din deuhmi kha a lo. I mah kha a hong kan hong chambau ngai deuh. Sihmanhsehlaw tlamtlinnak in kan van cawl hna. A hlei in mah kong ah a ka bawmtu i anmah thawng in ka ti lai cu hihi a van kal khawhnak bik i catpe in ṭuanvo a van kan lakpitu Salai hika in Pu Siang Bik cun Salai Ṭial Thawng an cungah kaa lawm tuk. Anmah thawng si nihin ni tiang hi kan cawl kho. A langhlat in hnulei tein a kan bawmh peng caah na cungah kan i lawm tuk. Tuzan zong tangka an van thawh, tangka zong an pe, caan zong an pek, zeizong vialte hi tihin an kan bawmh i cungah kan i lawm. Hika hin Salai Van Bawi sinah kan kal lai i amah nih a ṭha ti ning a donghnak caan a van hman lai i mah dih in keimah nih update ka van tuah lai i total kan hmuhmi pawl van update cun khun khun nih a donghnak a kan tuah piak te lai. Salai nangmah sinah caan ka van chanh ṭhan ka lawm. Sia hram thawk a dong tiah kan zohtu Chin mipi nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. A caan ah kan bia a luan caan a um lai. Kan kumkhua tawk tein cu kan luan caan zong kha tampi um ko lai. Minung kan si ve i fak deuh bia kan chim caan zong khi a um caan um lai i na kan theithiam lai timi zong kha hmasa bik ah chim ka van duhmi a si. Lai kan ralkap hna hi an thazaang dar maw tiah cu a dar lo. An ṭhawng maw tiah cu an ṭhawng tuk. Amah amah tawk tein cun amah tawk tein Zack Fighter le ṭhul tangah kum nga chung ṭha tein ral do khomi cu Chin hriamtlai bak he an si. CB le CC le bang he tuan te kha kan lung i rual sela Hakha khi tang tang cem ding khi se kan lung a rual lo nak zong kha kha zawn te kha kan chambau na zong chu sele zei si pua mipi nan long tong hlah seh nan tha chia hlah seh tikhan emergency dirhmun kan dir kan ti tikah khan kan dir ko dir cu asinain thinphang tuk in cu um ding cu a si lo. Nan rian nan tlawn mi te kha theih pa hna seh ti kha kan duh caah fak deuh tein kan chim mi si. Kan rian kan tlawn mi zeidah si a hlei i tu lio ahcun tangka kha a herh bak mithil kuan a herh bak minung an um ko zongah mithil kuan a um lo ahcun raltuk awk ṭha lo lungtum i cheh awk ṭha ti lo cun zeiti tu awk ṭha lo caah khan an si kho tong kan pasal ṭha hna nih an kham cu ma ko an zum cu ma ko Falam ah Falam khuachung SAC han lu ruangah khin an sung tinak si lo khi cu an sung tinak si lo atu do dothlennak hram cu ai thok ko cu li chim lo tein cu atu ai thok ti tikah cun nan thei thiam ko lai fakpi in a cang te ding mi thil hi a cang cia mi si ko atu tan a cang mi a cang cia mi si ko atu SAC ralhrang nih Falam khuachung a luter mi le a hman mi pawl hi zei bantuk hriamtlai phu don si tiah cun Pisawṭhi Reserve Force sawn si lo special e a chia mi hin pawl hin cu a caan a herh bak mi lawng ka hman hna la ti a chia mi pawl do hman cang hna cu la tu ta ni a kan tei mi hi tei si lo a kan tei ti tikah Falam khuachung te lawng lu mi si ko Falam khuachung te an lu mi si ko an za a za ka Falam Falam vialte khi amah nih an control cang an uk cang tinak si lo thlanglei ke Kalay lei an rak kainak Falam peng cheukhat le cun atu Hakha lam lei Falam peng khua khat khua hnih hrawnghrang khi SAC ralhrang nih zakatala an control mi si control si lo kha zong khi kahdohnak um peng ko kahdohnak umnak hmun cu amah nih control tinak si lo cu control timi cu kahdohnak um ti lo nak dai dai ti an um cang nak hmunhma dupo i an cawlcang kho cang nak hmunhma khi amah control le amah nemi khi si cang le atu kan dirhmun i SAC ralhrang Falam an lu ruangah Falam khi amah ta si cang tinak si lo cu an thua peng ko an kap peng ko lai mipi nan long dong hlah seh Falam an lu ruangah cheu ka bei dong tu nan ti nan lu hna nan cum ti nan bei dong mi nih kha ṭhathnemnak zeihmah chuahpi la lo mah nakin cun Falam an lu an lut mi SAC ralhrang pawl zeitindah kan ṭhawl ṭhan hna lai i an hram kan bawng hna lai timi tu kha lamdang kan kawl ding si Laimi cu pakhat kan sungah pahnihnak step step two kai kan duh ti lo. Kan sung si le sungthai kan i tim, kan lungdong ol tuk. Nungah tlangval pawl zong nungah sa lo na lung sau lo si, a dang thian na lung tawi tuk. Cucaah chim ka duhmi cu Laimi hi zei ka ti la kan lung hi a tawi rereng, a lungdong ol tuk. Mirang mifim le billionaire ti millionaire pawl khi va zoh hna law an tuanbia va rel hna law kum an tar tiang an tar hnu hna do an hlawtlin cu an nga an tlangval ka te an zuam i an tar hnu hna do an hlawtlin le minthang an chuak ko cu cu ve bantuk kan ni khoi kum li le kum nga ti dothlennak kan tuah le kum li le kum nga chung dothlennak kan tuah chung Falam khua chung SAC ralhrang an van lut le Chinram a a control dim le auk dim ya nan rel nan lungdong cu hing ma nan lungdong ah cu zei dothlennak cu nan kan ralkap hna cu nan thokter hna Hi bantuk nan lungthin si lai siseh cu an ra thok bak lai ka zum lo kan pu le pawl hi. Nan ṭhawng ai rua ting ka rua te ni kum hrawnghrang ka cu kum thong le kum 20 le kum thum hrawng ka cu kum thong le kum 20 le kum nga a donghnak lei in khin cu kan lung kha vai vuan dih cang. Le chim ka duhmi zeidang si loin kan sung lo timi kha chim ka van duh. Sung timi cu anmah nih uk cangmi kha si. A kan uk lo. Kahdohnak an kalpi cuahmah ko. An kalpi cuahmah ko. Nan lung dong hlah seh. Pathian nih a, a rem a ti ahcun teinak a kan pek ko lai. A rem lo kan ti ahcun kan i zuam zong ah kan tei hlei hna lo. Zei poah hin Pathian kut ah um. Asinain Pathian nih dothlennak ah kan thawkter ko rua tiin kan pu le si hna seh keimah te le kan hmu ka hmu ka hmu ca ka tel le an hmu caan a telmi ka si. Le atu i Pathian a kan pekmi kan fimnak le kan thil ti khawhnak cio in a a kenkip in khan i zuan hnawh cio i hmun ka te rian kan ṭuan ṭi ahcun kan ral hin kan tei hrimhrim ko lai. Acu si lo i zei ka ti la Falam kan sung cang an lut cang le kan sung cang ti phu a zam mi tete hna nan um cu a zam mi zam or kir ti hlah na ral chia tuk li chim te Chin mi chiu khat ne zan ah Hualngo ram ah bom a thlak Hualngo ram ah bom thlak te a thlak nak kha khi pin lei pi si ke ma zo ka phan cang pin lei pi a thlak le tio a umi pawl chiakhat kan zam la ti phun nan um cu cun le Falam SAC hrang a lut le tio atu kan la ka le tha Hakha peng umi pawl Hakha kan zam la nan ti a Chin mi hi kan chuak ah in Pathian ra tiang ma zam kan i tim hna ka rua ka rua hin ke ka tila ka long dong ngai ke cu a zam pengmi Chinmi si zong hi okay nizak ding ka si cu Pathian ram ngei lo hna khi siseh law a thar ring ram va sal ding hna khi siseh law cu a a thar in ram va dir ding ca har tuk kan ti men la a um cia mi ram do kan sersiam fom lo cu hi hin tin do kan si le hin ti mi kut tang mi kut tang ah sal tang ah kut khue ka kan umnak pa miphun dang tang ah rian kan tuan peng le mi kanmah nih mi uk kan ngei ti lo anmah nih kan uk peng khue ka ram ah Australia si Canada si zo ko Ti tahchun ah suisi dawh kan nei nan ti nan cungah mirang an um thotho. Nanmah lawng nih thil nan tuah lo. Le ka chim duhmi cu ram thum na um in nan sia, ram hnih na um in ka sia, Kawlram um in ka Laitlang um in ka sia. Zam rumro kan i tim, mi kut tang lungah ṭhancho kan i cawlcang kan i tim cu. Kan lungthin hin kan thlen dingmi tampi um rua tiin ka ruah. Sal lungthi lung lungput kan ngei ko rua tiin ka ruah keimah lei keimah lei nih cu mu. A hlan i Negro pawl sal zong in Mirang nih an zoh hna lio ah an khua maw an hnar ah maw zeipoh an ra tanmi hna bantukin kha a kan tan lo nain kan nih cu kan thinluang dawh kanmah tin sal lungthin kan i chia cu. Zam peng na hi zak ding si cu. Mizo nih atu ah Mizoram ti ka kal ka ve ah khin zei ti dan ti ton. Chin Chin mi cu nan pa lo tuk an ti zei ruang ti le nan mi nau pawl zo ko hna mi an ti zia nan duh na nan kir tan hna lo ka ti la ah nan ka le chon chon bia na um lo cha ve lo te ti kha se le chim kha chu phun dang ruat thla chian nak ka lak pek hang la atu lio kan dirhmun tiang zo ah Chin mi khi zai ti la harnak ta ton harnak ton ta lo in hloknak hmu kan duh lo cu kan ni cu harnak ton lo bu harnak hloknak hmu long do kan du cu a um cia mi char la ei long do kan fuam cu hi ruangah hin do hin tin kan si cu La chim ka duhmi cu atu dothlennak kan kalpi. Do, do, dothlennak he tu nai slide tlawng te na chim cang bantukin kha rice bantukin si lo. Meter in chiah piakmi si lo. Nunnak thisen chaw le va caan dihlak pek i tuah a haumi phun khi si. Le chim duhmi cu kan ralkap hna rian cu raltuk si. Mipi nan rian cu thlacam, ralkap ca nan tuah khomi thil dang chaw le va pek kha si. Kan ram a dam lai, nanmah ca thotho si. Kan sung ahcun nanmah ca thotho, kan ong si le kan tei si le nanmah ca thotho si. Nanmah ca dothlen an tuahmi si ko cu kan ralkap hna cu. Anmah nih hlawknak ngei ti lo tu ah kutke ngei ti lo mit lo ti hna khi tu hmanh vawlei cung chang ka te an chuak le na pi hmang ngei kho ti dah lo khi li chim cheu kha cu zeitluk dah zangfak kan si mu nan tuak bal maw kha tiang kha kan ralkap hna ralchia nan ti A ralchia nan ti le kan ralkap hna ral an ralchia tuk nan ti hna cu a ral ṭhami pawl cu nan zamter ti hna ralchia pawl nan tanter hna cu ka bia nan theithiam ko la. A ral ṭha nan a ral ṭha nan timi pawl nan zamter ti hna le a ralchiami pawl nih ral an tuk cang cu. Ral ṭha pawl cun kan pu le pawl an chambau tu nan ti. Mifim pawl rak kir ung ca rak kan hruai ung ca zia nan umnak hmun cu hruai cu na kan tim. Na umnak hmun ah kan hruai zeiti hme kal kho reng la. Latu in thil kalpi a hau. Latu in thil kalpi a hau. Na Chin information ka au so lo. Kan ralbawi pawl zong nang ka thei ka vei dih ka hmu dih. Kei cu ṭi nunnak zongah her ka kal ko. Do as I say, do as I do ka ti cang kha. Ka chim batu ka tuah. Le chim ka duhmi cu ka bia van sau sual lai. Pu Hos ke it hna du cang sual lai tiah ka ruah. Le zei ka ti la atu lio kan dirhmun ah kan sung lo. Kan tai kan tai fun lo, kan sung fun lo, withdraw phun in kan um. Kan kan tai kan lak ciami kha Ocean Ocean ti ti ko se hruainak an an lak ciami kha tu ah a kan chut mi si. Asinain hi an kut ah um thai la maw ti ahcun Pathian nih lam a kan serpiak lai. Kan lung aa rual rual lo khi Pathian a kan zoh cu. Chin mi kan lung a rual lo tuk cu li chim lo tein cun zeitindah Pathian nih a kan ser hlai timi kaa fiang lo kei. A lung a rual lo taktak mi kan si. Kan lungrual seh le cu atu le pengtlang tlangcung hriamtlai lak ah hin a ṭhawng cem kan si lai. Mipi zong pengtlang feeling kan ngei, ralkap zong pengtlang feeling kan ngei. Lichim lo te piat teng ka chim biadik ka chim ruangah khi ka cungah cen tlong nin ma cu ke cu Laitlang le zong ka ra peng ko na du ne ra ka ti te ko piat teng ka chim khem ka ra peng ko ka kal peng ko ka lung a rual lo tuk kan lo CB kan sia CC kan ti CC cu CB hi atu ah kan mah nak an tlawm diu na an lung a rual diu cu an lung a rual diu cu kan ni CC hin phu cu kan tam ngai na kan pengtlang feeling ngai mi kan tam tuk Luchim lo tein kan pengtlang feeling nih hi a zei pipa chuahpi nak ding um lo. Teinak kan hmu tiah nan duh le pengtlang feeling cu zakhat ah zakhat va ngei te Atu ah pengtlang feeling ngei hernak um lo. Kei cu Hakha CDF ka support Hakha CDF sinak ka thawl. Kei cu Thantlang CDF, kei cu Zophei, kei cu Mara Lautu kan ti hna cu. Hualngo kan ti cu. Tangka na sannak ding hman hmun kan hman dawtu kan fiang lo cu. Kan dothlennak kan tangka thawhnak ding hmun hman kan fiang lo ah cu zeiti hme kan dothlennak lam cu kan fiang khe la. Le zei si poah ka chiatnak rak ka lak piak hlang law duhsaknak ka ngeih tuk caah le kan sung sual lai kan tei lo sual lai ti ka phan tuk caah ka chim duhmi a si timi tu kha rak ka thei piak law a vei zong ke Thantlang ka si ko nai Thantlang CDF ka dawt diu hlei hna lo ka ṭan hlei diu hna lo kan ralkap dihlak khan nan khat dih ko nan dihlak ca her ning ka au ka chim ka vei ko keimah zong her caan ah atu ah CDF an sual le CNA kai an strict tuk in ti nan mah ca lawng strict lo keimah ca zong strict ve ko ka kal ah keimah zong ka kham ve ko an rian pei si cu zei na ti la zei na tuah la ti ca kan hal ding pei si cu a kal mi poah kan lanter ding hna si law a thli tin ah methel ken si law an ral si usila that di hna usila zei an thei ṭung la lo kha tiang kha si le atu tiang kan dirhmun ah kan ralkap hna hi mawhchiatnak zawn te cu a um ve ko a zatawk a um nan luan deuh mipi zong tim zong ka chim ka duh i kan dirhmun ah tu tiang ah kan sung lo kan sung hrimhrim lo kan tei fun ko lai na mipi teinak cu Pathian le mipi cung a um mipi nih nan kut nan sam ah i nan lung a rual ahcun kan tei hrimhrim lai mipi nan lung dong si le kan dong kan sung ko lai kan ni cu kan lungthin ah zeitin hmanh dong la lo hman awk hriamnam le eidin tirawl kan ralkap hna nan pek chung cu an lung dong la lo i a herh ning in an cawlcang peng ko lai timi kha tu zingah sau nawn chim ka va duhmi a si a lung dong ding kan si lo a dong kho ding kan si lo kan ngei ciami kan ram ah SAC ralhrang nih a kan thai a kan nong i kan inn le kan lo a kan khangpiak caah kan pal lo kan pal lo nak ah cun pa cu ngam ding atu lio a pa ka pa ka pa a timi pawl a au len mi pawl ke zei ka ti la nan pa si la ram ca pau thil dang ah pa hlang tim zong kha ca chi kan duh bi hna si ka lawm kha vial siseh law. Siseh, na Chinland information lai na cungah kan i lawm kan kut kan van beng ta lai tin kan kut van beng ta seh law Si kan tunai kha ruah lo pin amah tein cincin van i chim te ko si law amah tein ruah lo pin update kha cincin van kan pe law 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 a zapi tein pakhat te mawng u comment te kha ka van rel ta lai i te mawng u amang khun tial za thang keima cu ka lo do chia e mama tai te ka thiam ma thiam lo dik cu mawng u ka thei bak mi lo ku da salai nangmah nih van leh piak tu ma cu an hol cu a sullam thei ma kei cu ka thei ve lo i te Oh, khi cu kan lo daw timi cu kan dawt ti cu si ko lai ti. Mong u he lungzuang zam a ngai, cincin a ti chel han ah ti chel, nungak paoh ah aa ṭhial. Ve ṭhial ding belte he cincin in khoika hmanh pet kho ti lo. Kan dawt tuk ko nain e ti ti khi si peng. Ka dawt tuk ko nain ka ti a si a si thiam ti lo cincin ti lengmang kha si ko zei santlai ti lo. Ṭuan peng thang holh van i hlan cun a thar kawl a dang kawl ti khi hau ve ko la. Mah cu hawikom an si ca khan hi kan ka van hauh ta hna i siseh an zapi tein nan cungah kan i lawm. Atu tiang nan kan dirkamh kanmah dirkamh si lo Chinlung media nan kan dirkamh a si hrimhrim lo. Kan miphun nan dirkamh si, kan ralkap nan dirkamh si. Chinlung media cu ralkap a um ti lo ahcun a dih ding kha si ko, a thi ding kha si ko. Kan ralkap an um chung paohpaoh cu Chinlung media zong um ve lai hi ti nan kan dirkamhnak cungah hin kan i lawm ti te kha van chim ta ka duh i Salai zong a hlei tein na cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh i Chinchin nih update a kan tuah lai i total a kan thanh chih lai i cu dih cun a khun sinah nangmah nih caan pe te law a khun nih donghnak kan tuah piak te seh law cun kan caan kan donghter te hna lai ka lawm. No, siseh a mong u dollar 40 rak kuat mi kha hika hin Salai Van Bawi lakphak ti dinnak caah Salai e tiah ca a kuat e. Kan i lawm tuk mong u cungah a dang update ka tuah hlan ah Salai Van Bawi hi pumpak in laksawng nan pek mi tete zong hi aa lak bal lo. Ani cu CNA ralkap caah a hlu pengmi a si. Cheukhat nih cun online in duh ti paoh in bia chim phaisa kawl nan ti men lai. E ani he online phaisa a kolmi a si lo a hmuhmi YouTube in sia Facebook in a hmuhmi zong hi a si kho tuk ralkap ca a pe pengmi si. Chinlung media tlang au thut zong ah pumpak laksawng an pekmi he ka hin ralkap caah sia khem ah harsa mi caah tiah a kan hlu lengmang mi si. Evan Boy cung zong kan i lawm. Lakphak ti rak dang tu Mong U na cung zong kan i lawm ti kha vun chim ta hmasa ka duh. Update ah ka rak lan lai. Biaksung dollar 100 Senthang LLC min in rak lut i dollar 100 zel nan kuatnak in nan ṭial chimi no kan hmuh kho lo caah khan nan zel kuatnak a luhnak min in kan rak update top i ruah zia rak kan thiam hram u. Senthang LLC dollar 100. Cun Van Hnin dollar 50, Biak Lian Ceu dollar 50 si i ani hi kan ralbawi Tluangte lakphak ti dinnak caah si lai tiah ca in a rak ka kuat. Van Thang dollar 100, Bawi Duh Bik dollar 50, Hniang Kung dollar 60, Biak Tin Kham dollar 100, El Cung Al Cung dollar 100, cun hi vial hi si e lunglawmhnak zapei thang tak in vun beng ta sih. Kan i lawm tuk hringhran petu vialte Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan hi dollar 1000 tal tiah target kan i chiah i total kan hmuh khawhmi mipi nan thazaang dollar 1589 a si. Dollar 1000 kan i target i dollar 1589 kan hmuh. Kan i lawm tuk hringhran kan beng ṭhan ta hna lai. Kawlram phaisa in tuak ahcun ting 60 dengmang a si. Ting 60 fai a si i zingkhat kan ṭhut ah ting 60 fai kan hmuh khawh. Kan i lawm tuk. Nan ṭhawng taktak si. Hi bantuk in upat awk a tlakmi, bochan awk a tlakmi mipi kan ngeih hna hi Chin miphun hna i kan van a ṭhatnak bik le kan thluachuah ngan bikmi nan si. Bawipa tu nih a le zan thluachuah in pe zungzal ko hna seh. Lunglawmnak tampi ka nei. Mangkhun sinah caan ka vun pek lai. Oh, siseh chinchin ka lawm. Tuzaan kan tlang aunak a dih tiang a rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hlei nan lawmhnak bia an chim cang ko nain vun nolh ve ka duh le chawva in kut a rak samhmi tuzaan ah nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Tuzaan ah kan au hnawhchan hi cun chim hau lo nan rak theih dihmi kha si ko le ka bia vun sau deuh sila tlawmpal in. Kanmah lawng han au lengmang u sila nanmah nih na kan zuan hnawh lo ahcun zeihmanh kanmah kan aumi kha santlai lo. Curuangah cun atu in hmailei zong ah kan ngol lai lo. Nanmah bochan bu tein kan rak au peng ko la. Hi zong hi hnu zong hmailei zong ah hin nan thazaang nan chawva in kut rak kan samh piak rih ko timi kha van van chim ve ka duh. Le tuzaan ah chawva in kut a rak samhtu siseh, like le share comment ṭha ṭha ti zong in a dongh tiang a rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh timi kha van chim ka duh. Cun pahnihnak hika hin tuzaan speaker kan sawmmi speaker Salai Tluang le Chinland Information nan cungah kan i lawm tuk. Le hi uvam ubawi ka ti le keimah nih cun anih hi a piat ta ngaimi si biahmaan tein a chimmi si le a pasal bakmi a si. Keimah zong nih ka uar bakmi ti tikah khan mu phun dang rat loin ka uar bakmi si biachim hi a pasal bak ka timi si le nan cungah kan i lawm tuk. Kan ram le kan miphun caah rak kan zuam piak rih ko timi kha a donghnak te van chim ka duh le mipi bye bye van tuahnak dingah kan orhlei kutum van thlir hna la le cucu kan donghnak si ko lai. Bye bye.